Kam doi mana? Selain ini keluar. Keluar ma Santabi, molo sarapan, sarapan ma jo. Santabi. Ea, kerina kam kalimbubu kami Kaban mergana. Kita anak beru bas nari ngalo-ngalo. Ya, man bandu kam kalimbubu kami Ginting. Bage pe puang ni puang kami si ngalo Ulu Emas, ras si ngalo Cingin Santabi. Kudarat kam lebe kalimbubu kami. Ras kalimbubuta Kaban kam, gelah ialo kami kam, anak beru, ras anak beru Kaban. Gua lit si rende arah kam ma, si rende. Siap-siap kam Sungam. Kam sekalian rende. Pakpahan Ginting arenda ia kerina. Kaban arenda. Singa bere-bere, si ngalo perkempun pudina kerina maka rator. Kita Pakpahan. Kam, dot Pakpahan sude Ginting arenda. Sebelah on ma ita. Pakpahan Ginting arena kam kerina. Kaban si ngalo bere perkempun kerina arenda, ras pemerenndu kerina. Samping nang maon, samping nang maon. Molo laksi anon. Arenda kamin ma, lebe kamin ma. Amin, ja kin nda turangku nda, ja nda impal nda. Arah lebe kam, kataken turangku nda, meliar min, meliar. Arenda kerina, ator ia, ator eno. Sini kam, sini kam samping apa? Ya. Ya. Cocok. Uga bagem, kam Kaban mergana enggo pulung. Ih, begisa nge bagem i. Jang da bagem de. Laki ni bagem. Uga kam Kaban mergana, o bagem, enggo kam pulung. Begiken kai ning kami anak berundu. Enggo. Si ngalo bebere, gua enggo je kerina. Oh, si ngalo perkempun, enggo. Ja kam da bebere. Orati arah kam e maka si palu gendang. Ya. Ih, nanti jatuh. Ih, anggo sikap banne. Jadi, kalau jalan kubilang nanti kaki kanan dulu ya. Udah. Jangan dulu kaki kiri. Hah, kanan dulu ya. Si erjabaten gendang dua pegual. Oleh ku cedek. Dua, dua. Landu, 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 dua, dua. Lewat gendang arena. Landek kam kerina, kerina landek. Ise si rende nake, ise si rende? Apa itu? Oh, merandal ya. penganten ras orang tua, foto kam lebe bar pelaminan ya. Sama penganten orang tua, foto kam di penganten. Ayo. Pengantin laki-laki dulu. Halak, sama inang bao. Orang tua laki-laki. Hea, ja kam ndai kaban mergana kalimbubu kami, kunduli enda amakndu niku kira-kira. Je kerina kam kaban, jenda singalo bere-bere. Jaka kemuhen singalo bere-bere perkempun. Bage ia ya. Kundul kam kerina. Atur foto ya, bagaimana supaya bagus. Habis itu nanti orang tua perempuan baru gabung kalian. Ya, orang tua laki-laki dan orang tua perempuan ya. Oke. Jadi di kita keluarga besar Pahan, sude bapa tuana, bapa udana, anak pe foto dah, ate tulang dah. Jadi sonari son mai ta jou hundul. Asa tagar jou tangadep. Tu hula-hulanta marga Kaban. Ya, ja kam ndai. Ma. Le bagenda. Oh, enggo banci. Mama, Bapa Tina, mari. Leboh kami anak berundu dage ndi enda mikena. Oma. Leboh kami anak berundu ndi. Man banta, man kam anak beru kami, anak beru Kaban. Reh kam ku jenda rungguken dahin anakndu tah permenku bage pe ras impalndu. Reh kam ku jenda kam anak beru kami. Ya, man banta anak beru Ginting. Japan pe ita mari ku lebena kita. Mari ku jenda. Sok songon i sude pamoronmu. Jowamu tulang. Asa isuramu tu jolo i mana. Mewakili. Jadi songon i ma. Di hita na mardongan tubu Pakpahan dison ma hita. Tarlumobi hamu angka amangboru nami, boru nami. Dongani hamu pamoronta. I ma. Na dong di jolon. Baik kamu sok kamu. Asa ung mewakili. Apala boru tu, boru kandung. Amangboru nami. Songon i ma nang di hamu hula-hula nami raja i Tindaon raja nami. Tung songon i ma juha partikian sabola siam ma hamu. Molo tersingot di parhundulan on. Unang pola mersida-sipak kita. Mangakuti ma hita. Adi hamu raot on. Songon i nang tulang Sidabutar. Tulang Sidabutar. Songon i nang molo horong ni hula-hula kanong sahat di bagasan tikki on. Molo na pasingkop penjouon ia nopi di adat Batak. Ja belo beru Karo. Belo. Mauliate di hula-hula i. Bisa, bisa. Boru Pakpahan, tuson ma dua amang tolu halak, songon i na gabe boru Pakpahan i mana, nang boru a, gabe boru Pakpahan i mana, tuson hamu, dongani hami, pariban, i do da. Asa tagar utang adat ni hula-hula on. Ya, gua ita. Lang. Engko ngerana tah. Aku saja kan. Au bage. Ya ma. Ope lang ai durun kami, sap kami ras kam perkamatan, gua kam duma. Bicara si bala be pertoton. Merandal. Kuakap adi kami ngenda reh ma, ban arah kam. Oh, ya. Bagi kami ni, ya. Oh, pendeta, ja kam jabu kaban deh, ndi pendeta. Mari ras kita ertoto, pe lenga sibenaken runggunta enda. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas nangkih-nangkih matawari enda. Tetap igejap kami, lias ras perkuah ateNdu nemani kami. Enggo kami pulung i bas jambur enda, guna ngerunggui kerna percakapen perjabun kekelengen kami. E maka Kam si ngajari kami, si ngajari anak beru Pekepar, gelah banci erlayas alu mehuli tama pujin ku bas gelarNdu si badia. E maka benana percakapen enda seh kari ku pendungina acara adat pe banci erdalan alu mehuli. Enda me pertoton kami, reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Ea, bujur man bandu, kam ngorban pertoton ban kita si nterem enda. Ya. Ya ma, ope langa gelarna idurun kami kambel kawaten, ya, enda lebe sidap kami. Oh, enta. Nih, nakku. Tidak bereken. Oh, kam saja. Siap tanak beru. Oh, peteng. Isap kam lebe anak beru enda, kami enda man hadapen. Ia, e bagenda. Ya, ma. Pengisapen si berekenndu man kami anak beru Kaban, enggo kami ngisap kerina. Kai kata isap? Ya, enda bagenda, ma. Da kam ope langa ituriken kami si pusuh kami. Gelah kari-kari ia turus nia guakin kapndu. Bicara idurun kami kampil kamaten nandangi kam, terlebih kalimbubunta ras puang ni puang. Merandal, kapndu kami. Merandal entah. Piga, ma? Enem. Bereken man anak tek. Enem, ma bage, ma? Enggo, enem. Linda dena dua isapna ma, ternin kam. Ja kam da ma. Enda da kam man si ngalo ulu emas, Tarigan, Tarigan, Tarigan Kaban. Ras Sitindaon. Sada pengisapen ia kerina. Katakenndu man kalimbubunta. Di hamu si jalo titi marakup, sada napuran hamu dohot Tarigan, Tarigan dohot Kaban da Sitindaon. Ido si jalo titi marakup, ido donganmuna non, molo di Karo. Lakin ngadi-ngadi gua ba. Oh, oh. Kami dah latang dulu, dah latang petek. Pong du pe Tarigan, kap, lar tu petek-petek. Ia, kam perkamanen si pedalanndu kam anak beru Ginting, Pakpahan. Man kami anak beru Kaban, enggo seh bas posna kerina. Enggo seh man Kaban mergana, singalo bere perkempun bage pe bibi kerina, la ketaring kami anak beru. Si enggo ngisap enggo ntabeh ngisap, si man belo pe enggo nggara belona kerina, kai kata kampel? Oe, tiba kam tisap ma. Iya. Iya ma. Enggo nungkun anak beru Kaban mergana, da kam ndai kampel kamaten enggo sisehken. Enggo ia ngisap-ngisap si ngisap, man belo si man belo, kai nge kata kampel nina sembuyakndu kalimbubu kami anak beru Kaban. Gani kami ma. Oe. Esa siap seh kami bage. Ya ma. Oe. Da kam wari si ndai permen kami. Ginting mergana ras diri kalimbubunta beru Kaban. Iya. Enggo ndai ngaloken pasu-pasu diri Dibata nari. Bage. Sue ras janjinta pe sanga kita mbahus lambar. Bage pe ras ngenting manuk. Maka wari si sendah me ate kami Ginting Pakpahan mergana ngelari tong adat nandangi kalimbubunta. Terus puang ni puang. Merandal. Bas si enda kam mama, enggo sange kin tersinget kerna sukat-sukat i bas kalimbubunta Kaban Kerbang. Uga kin nge enda mama? Si mbarenda nge situsken ntah si mbaru runggu si mbaru. Cuba kam mari, sehken man kalimbubunta terus puang ni puang. Erti ma kam tak kursinget lebe. Banci ma. Iya, ja kam da, ja nda bagem da, oh bagem. Enda da kam kata kampel bas ngenangi matawari enda nina anak beru Pakpahan Ginting man kami anak berundu. Ndai erpapagi ndai anakndu, tah pe turangndu, enggo ngalo pemasu-masu ni gereja. Enca sanga si e enggo ka kita ersinget-singet kerna gantang terumba. Uga nge enda ndia, ersinget denga nge enda kita, lit nge perubahanta lang nina anak beru Pakpahan Ginting, uga nindu kerina Kaban mergana. Oh. Sanga si dalan idah kam terem sate kami, tah la, enggo me banci. La lit perubahan ning kami saja. Meter ka pe enda. Oh, meter, artina la lit perubahan nina. Bage gia da kam maka mugli salahna cuba ogekenndu bage ia. Oh. Kami nge ngoge tah kam. Kam saja takas. Oh. Soran, oh. Kataken. Ya. Sentabi dingen mehamat man bandu kam puang kalimbubu kami Kaban. Terus puang ni puang la ketadingen kam anak beru kerina. Maka sanga si ndai enggo tersinget kerna sukat-sukat bas kam kalimbubu kami, puang kami Kaban. Engkap kepen. Tukur beru Kaban 1.111.100 rupiah. Bas de, cuba sungkun kalimbubunta. Pedalanndu sakai. 1 juta? Sakai pedalanndu nang matawari enda. Asa tetap, tidak. Tetap. Oh. Oh, bage kin. Oh, cek udah bage kin, udah jenda. Enam. Asa kai. Oke. Oh. Hari kam lebe mini au le kerio. Jadi, Bagenda ia ma. Ah, kuakin ya. Reh nina sembiandu kalimbubu kami Ginting mergana enda. Ban enggo ras sembian reh kata palu-dalan atas namun idona pe. Jadi, i bas nangkih matawari enda isehken kami 1.096.000, ja pasakan ma. Enggo merandal ninta. Enggo merandal. Oh, ya. Selanjutnya. Guakin ma rudang-rudang e lebe ntah maka puang si ngalo bere-bere kalimbubunta sendalan. Rudang-rudang lebe, rudang-rudang. Oh, rudang-rudang 360.000. Enggo. Perseninan 160. Enggo. Gambar inget-inget 260. Enggo. Sibar je lebe. Oh, je gua kap dukem. Panggongndu si dikerine. Rudang-rudang kai nina, perseninan nina. Ma la lit perubahan. Ah, la lit perubahan nina. Kalimbubu si ngalo bere, cuba orati mama puangta. Pengela-ngelana 860.000. Enggo. Perkempun, perbere ndai lebe 860. Bas kerna si e, mejapahsa kam. Cuba. Luahna gua ban, luahna. Luahna enggo sikap. Bage ia. Oh. Banci oratken kami lebe. Oh, orati, Bang. Si ngalo bere-bere si kai nindu ndai. 860. 860. Ia, sentabi man kam puang kami si ngalo bere, enda enggo lit enda, kerna pengalonndu, pengalo-ngalondu, pengela-ngela, enggo nungkun ia sekai pengela-ngela luah enggo isikapken nina. Gua nindu. Luahndu enggo isikapken, pengela-ngelandu enda ngenca orati kami, anak beru menterindu. Asekai jene nindu ndai. 860 pengela-ngela puang kami, si ngalo bere-bere ma. Merandal nina. La lit perubahan bage. Ah, la lit perubahan. Bujur, ningen man kalimbubu. Si ngalo perkempun. Pengela-ngela 550, luah enggo sikap nindu ma. Luah enggo sikap kam. Oh. Pengela-ngelana sekai? 560. Ah, sentabi man kam puang ni puang. Oh, ja kam dapa. Luahndu enggo sikap. Pengela-ngelandu sekai? 560, ma. 560 nina. Gua nindu arih kam kerina. Musuh luahndu kusikapken, Pak. Ma merandal ni kami kadi merandal ni. Merandal nina puang ni puang. Ya, bujur nindu man puang kami. E maka si ngalo perbibin 360 pengela-ngelana ma. Ja kam da beru Ginting, senina nande, perbibin, 300 sekai? 360 ma. Ah, 360 nina. Em pengela-ngelandu kam perbibin kerina. Ma enggo. Lit kari ban luahndu, la enggo saja, woi. Lit luahndu. Ih, perbibin lagi kam si lit luahna, woi. Enggo sikap nina. Ha. Adi bas kerna kalimbubu, enggo so, man si rembah ku lau ma. Si rembah ku lau, ja kam beru Kaban, asekai pengela-ngelana. Oh. Perkembar lebe ntah si rembah ku lau, apa ini? Nah. Si rembah ku lau pe banci, apa? Oh, iya. Lah je kerina, oh. Oh. Lari salah gue, oh. 260 si rembah ku lau, beru Kaban. Si rembah ku lau. Uga kira-kira enggo. Jadi bagenda, bagenda mon-mon si rembah ku lau e, ya kami la kari diberu kami, berekena kami kari, oi. Ya, terusken, oi. Ya. E maka man bandu kam kalimbubu kami anak beru Kaban. 360 ma. Kita anak beru ini. 360. Gua ninta. Enggo merandal. Ya, lanai lit si enggo. Oh, jadi enggo pas. Enggo. Gua kin bas kalimbubu, kepala desa, gua kin. Gua kin kepala desa, ja kam da mama. Lit kin e, gua kin. Lit kin lah enda. Ntah kam kepala desa anak beru Kaban, gua kin e. Ntah kam saja anak beru Kaban, gua kin. Oh. Bagi pis. Ya, enggo lit. Asekai? Iya, kepala desa biasana 200, oi. Oke. Oh, gundari, oi. Lang gelgel 150, oi, gelgel. Oh, biasa 150 bage. Oi, enda dua, iya, naik. Nderbikang jenda jambur enda 200 nina, oi. Ya, jago ndalah. Oh, karis 200. Tambahi, tambahi, oi. Ya. Jadi gua kin, Mang. Enggo banci pedalan. Kuakap enggo Kami petandai kami kalimbubundu ne Ginting ena, lapis jalapen enggo banci. Oh, pedalan maka enggo meter, oh. Ginting ena kade-kade kami kang, oi. Piga kali, ma? Piga kali si ban? Oh, kari. Hah? Piga kali ban? Telu kali. Telu kali, tapi kan? Oh, enda. Jak 1 miliar ndai. Oh. Oh. Kai lebe, ma? Tukur, tukur, rudang-rudang, perseninan, gambar inget. Gambar inget-inget. Em sekali ya. Jadi bagenda, ma. Da kam sanga enggo ipedalan sepertelu waktu kita mabos lamar nanti, ma. Oh, enggo iket la saya bereken bandu. Enda dua pertelu ari terdalan, e maka ula terkeri mamang, gua maka la sehase itu juga kari. Ite geje enda doko, mbarenda si enda doko, bene kang di si enda. Bage ka pa, oh, bene ia. Asana cakapken kita enda man puang kami akhirna ase kalah demi, oh. Bagenda kami la kam la ikar janji sebuah duit, Ginting e. Lang pe labo kalak. Oh, janji ditepati. Kai si enggo bereken kami, enda ka sisana bage ia. Oh. Bage ka. Oke. Peseh man puang ah, gelah kari man kalimbubu ta puang ah. Kuaning kami. Kataken bagi si ndai gelah kari gelah. Oh, gelah, gelah demi kami. Oh. Artina bagenda, pengalonndu ase ning kami nda, ia dinna kari gua kala demi ne. Enggo ka senge pedalan kami sepertelu ni. Enda kam kedang ranan. Linge cina keteranganna maka ma. Oh. Artina bagenda. Gua ma. Si pedalan marenda diganai pe pada umumna meseng kerina. Bage. Sekalenda tambahi dulu lah ena. Ulihilah be surat bena. Oh. Tiba. Sabar. Tiba, tiba kami, oh, demi, demi kerina. Ya, demi. Enggo, da kam surat nami enggo tersurat ma, tapi da kam saling kata mamanda ini ndih. La kal sesuai 886. Nina ka ku karya. Kan sile. Ya, reh kerina sembiak kami enda da kam. Da kam 1.096.000 tanda. Enggo sungai pedalan 376 man bandu kalimbubunta Kaban. Sisa 756. Jadi reh nina sembiak ndue, 786 pedalan kami lanai 1.096.000 bage ia. Artina olih-olihindu kak lebe cakap usur e. Mbarenda pe enggo menda meseng ning kami sanga si ndai, oi. Kari. Oi. Lo bage, kata kalimbubu la baca simbak. Idumi kami, ma. Iya, merandal, merandal. Oh, ya. Iya, oh. 1.096.000, cakap dah. Tamahi. Berikan man anak tena gelah dumina. Dah, dah. Dumi, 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 kena. Sesuai harus di atas. Simpan lebe ya. Kurang 126, Bang. 26. 26. 20 lagi. 60 ini. Oh, 20 lagi. Udah 20 ini, yang tengah. Hah? Udah 20 yang tengah. Ini 50. Oke, ini yang di sini. 60 ini. 60, enggak ada. 80. 50 lagi. Ini tukar aja. 50-an. Oh, gitu. Enda lebe, Bang, tukur. Ras rudang-rudang, persinan ras gambar inget. Oh, emang pas lah, lu kan. 86. Ya, ma. Kalimbubu telu sendalanen, singalo bere-bere, perkempun ras perbibin. Ya. Oh, entah, Bang. Kan dari lebe mi, me. 11. Ya. Enda bena emas ras ulu emas, ma bage? Ila, bu, tan banting, ah. Oh, pulus sugit ka kam kerja. Ah, jadi bagenda reh kam anak beru sekalak ku jenda lebe. Oh, teh. Kai manin, Blang? Oh, eh? Oh. La ia ngalo emas, ngalo tukur ia, ni. Ngalo tukur ia, oh. Oh, enggo banci. Je kari seken kami, ah. Enda ulu emas. Nguri ka bandu ulu emas ndai 11.000. Oh, banci. Enda kari teman ras. Enda gambar inget, tersetengah kita. Oh. Tanda si inget dahin enda. Oh, ya, oh, ya. Tanda anak beru bertanggung jawab. Oh, enda man. Ah, manggo. Anak beru kita, kita anak beru ya. Ah. Oh, enda gambar inget. Oh. Ya. Kai? Gua kin. Lang, kam gua lang, alo la pada. Kai kin? Oh, terusken lebe, oi. Oh. Sirembah. Oh. Lang, lang, kocangken. Sirembah ku lau. Sirembah ku lau. Ah. Ras? Perkembaran. Perkembaran, ya. Kepala desa. Kepala desa data. Pedar kepala desa. 200. 100 saja mereka, 100 ta. Oh. Kepala desa ma tersetengah ita ma. Oh, 100 mana? Enak kepala desa nama. Oh. Enggo. Oh. Lah. Bagenda. Wah. Sanga si ndai motong enda kam tah gua ning kami. Oi. Ia, lau, reh nina kalimbubundu sembuyak kami. Oi. Ia, siban nina. Enggo ndai kami arih ndai ras. Oh. Oi. Bagenda ma. Motong, tapi enggo terpotong dari kudu-kudu deh. Salah. Bagenda. Salah, salah potong. Salah potong kami ndai. Jadi dia kam. Oh. Gantin kami kari bagi kari. Regi-regi timur merimlar bau. Weh. Ah, mangko pas. Ah, berikan kami kari 120. Oh. Ente tambah ka kari man bandu anak beru 100, gua kam tu. 200 kitik dalam budala galang. Covid sangat. Gua kam tu. Macam pasang. Enggo ndar sada kami, arih kam sekali bundu ah. Oh, ini dukang dah. Oh, tampai kita nemui kan salah tek kami, oi. Sa enda, kami kanker rase. Wah. Payo, gunai. Bereken, kata kali bulan si, Pak. Bereken 500 lagi. Ras kam anak beru je, mangko makan pas. Ikur-ikur ras tulan putur ras kam anak beru. Ras tulan putur. 500. Wah. Oi, 300 nggit kerbere-bere, ula kena tah due. Oi, bangun tah du. Ya. Jadi dah kam bagenda, Pak. Bas kerna utang kami, kai nari kami lenga dumi kami, ya. Kai nari kin lenga, idondu nari kang enda dah. Oh. Hah? Asa pengen. Lah, bas kam lebe pengalon kai nari kami setari lupa kami. Enggo dung. Enggo. Enda lah kam lit seng enda kam beren kah. Sabap tepat janji kami. Lit seng enda beren kami pendidik pudun. Ate kami ngolih, mama. Tendu gia. Oi. Si dape la bandu molih. Oi, panjar dape bandu la molih. Oi. Sekali, sekali. Atur nari, lalap ongkam-ongkam duna kam. Bage keri lalap. Bage ma bage ia. Oh. Cuba, nin kena sekali. Pas nge talang bagi tersurat. 126, bas sepuluh se malah ganti sungap. Oh, enggo pas, Pak. Enggo. Oh. Iya, enggo merandal. Oh, bage ngari. Jadi gua kam tu. Pedalan kami nende kerina man puang ras puang ni puang. Kami lebe tah kami. Kam pe banci ya. Oh, kami lebe. Ula tersimpaken dahindu si Oh, jadi enggo banci kita surut, Pak. Oh, ya. Ya, cek bagenda, cek dung enda kari ma. Acara cakam ndai. Bas kalimbubu kami kari sekali ngenca. Oh, acara katangku. Elang, dung kari kalimbubu kami radu tersia ras Singalo Ulu Emas, ras kami bage pe temanen sendalanen, mis ku kam, ucapasa kam do kami anak beru Ginting. Ula bage. Gua ban. Kata pengalo-ngalo bas Pakpahan Ginting saja. Bage saja. Pengalo-ngalo saja, cakap. Oh. Lang maksud, oh, ndai gia ninta blok enda kasa kosong. Oh. Oh, ya, lo dalih. Oh. Pengalo-ngalo, rencana arah kami. Oh, oh. Sada jam lewat, man. Oh, oh, ya. Enggo berandal. Oh, la kari ngerana Ulu Emas, kari saja ngerana gua ki. Singalo Ulu Emas. Oh, Tarigan ras Kaban. Elo bagena ula uwe. Oh, harus ada Karo. Waktu kap gundari, waktu. Ba, ha? Bage. Labo kari ndekah ya. Oh. Mangko baca surut. Oh. Ya, cakap langsung kam. Gulung amak bentar. Ya, mari ma. Gelah sidai kalimbubunta Singalo Ulu Emas. Tarigan, Tarigan, Kaban ras Sitindaon. Maksudna kadang. Ya. Mari. Mari. Ya, alai. Pakpahan. Atai alai. Soko, soko. Oh, pengantin. Jangan dai pengantin. Mari, mari. Jangan tinggalkan barang-barangnya di situ ya. Kalau ada HP bawa aja. HP, barang-barang apa berharga tolong dibawa. Ya. Kam Tarigan. Oh. Kaban, ja. Oh. Ya, jakam dah. Sini ya. Lah, lah, wan. Lah, wan, wan, wan. Man bandu kam Tarigan, temanndu gua kin Singalo Ulu Emas, Kam Tarigan, kakana ras kaban si sembuyakndu, ras si Tindaon. Gua kin? Sembuyakndu dah, gua kin? Hah? Ini ialah. Ja kam dah kaban dah sekalak, ngalo ulu emas kam jenda mari. Mewakili. Ya, senina, kam. Gua kin atendu, langsung saja kita tah melebeh dua anak berundu. Lah. Oh, jadi langsung saja. Oke. Ya, jadi bagenda dah kam. Enda reh kami ras kalimbubu kami Ginting mergana pusuhi anak berundu. Ate kami nggalari untong emas, ulu emas man bandu erkite-kiteken beberendu tah pe kempundu Ginting mergana tumbuk ia ras beru kami. Jadi lah enggo sai perjabun kalak enda, enda ate kami ngelehken nggalari ulu emas man bandu. Bas si enda, mejapahsa kam kami. Oh. Gua nindu. Bawe ras kam je, sada kali kam. Oh. Manggo. Jadi di hamu hula-hula ni ulana Sutindaon, merhite-hite on adat Karo, hamu do si jalo titi marak taino, dongan tubumuna ima Kaban dohot Tarigan, on ma abanguna. Jadi, molo di Karo tong do hamu isi, nang pe anon adong do adat khusus, merhite-hite adat Tapanuli, adong dijalo hamu titi marakku. Molo di adat Karo, molo dang dijalo hamu dope on, tandana hamu sada, dang sah pesta ni beremuna. Ate, tulang. Jadi, las rohamu ade. Oh, jadi enggo banci serahken kami. Ndih. Arah, Tarigan, sana mesti. Sama kam, sama kam aku. Nah, ntah, kalian dah. Deh, kering. 1.100.000. Ini sekali. Demi, demi, demi. Demi. La banci la, kalau ndape demi. Demi ada dawa. 1.111.000. Jadi man sembuyak be kari kam lah. Ya kam ada kam soal kalimbubu si ngalo ciken-ciken. Eda kam kalimbubu anak berundu, kalimbubu kami karina kasa. Oi. Oi. Oh. Ayo, pegang, pegang. Ini, Mang, doakan kami nanti, rumah tangga kami ini, ya. Nah, yuk. Orang ini nanti yang membagi borumu, ima marga Ginting, dah. Jadi bagenda, cakap dah sini. Enda dah kam reh nina Kaban mergana, labo kam ngalo ulu emas, ngalo tukur nge kam nina. Sada kami ras ia, man kari gelah ngepar kam sada kedua kalak. Di, enda tandana kam enggo sada nina. Oh. Enda ndai erkiteken adat, dah kam meda emas pe erdalan. Ulu emas pe erdalan, enda ia. Oh. Gua kam nu. Jadi, enggo banci kami surut. Oh. Enggo banci. Ya. Etah, surut kita. Ayo, ayo. Pengalon kalak kari enda, ayo, udah pada melalasa kami. Kalak Tarigan Kaban melalasa kami. Seperti mana aku kering kami, ya? ciken. Betulan kami dalam buku tema kalimbubu bapa Pelita. Singalo ciken. Kalimbubu bapa Pelita. Ada tembak, ada tembak bagi kena turun laki-laki kene. Lah. Adat Karo ende. Kalimbubu bapa kena kami datang. Bukan ini permainan sen. Mekan 1 juta sen. Adat Karo, lebih adat Karo lagi. Kari kape kembali. Begini saja, Bang. Begini saja, Bang. Ulang kami lagi kate mabar bapak. Begini saja, Bang. Berikan saja tanah singalo ciken. Enggo dimin. Enggo dimin ciken manise. Tapi takar ini kan. Kalimbubu ciken ise. Ciken ise. Ciken singalo. Ya. Ciken ise. Ciken kerja. Apa tindon kang, arah tindon kang dulu. Oh, tapi dalam tandana saja, ya, kan. Sebab ini kari ngalu ya, surat kate mata. Wah, ini, Pak. Mari di. Mari di. Tuhu ia batang je. Ula kena teku. Lang, tuhu ia batang je. Sebab ini kari ngalu ya, bahasa Batak. Peteng ni. Jadi kan, lah, telu bagi kenca. Ini macam Karo. Oh. Dah telu bagi kenca sekali. Karo, Pak. Oh. Oh. Ulalah, ulalah, lang. Ya, bagaimana maksudnya? Terigen aku break ni. Oh, rekaman. Oh, terigen break. Oh, emang, oh. Oh. Oke, oke. Ya, ma, kami enggo dung, ma. Kami enggo dung. Puang tada. Enggo dung, ma, ya. Kai. Hah? Gua, adi enggo dung ah, gelah secara ita. Pak, minta kertasnya dulu selembar. Ada mau tulis-tulis. Di tengah-tengah bae, kan? Ada piring janari, piring teh. Piring cuma receh. Suruh, Pak, receh. Acara adat, Pak. Adat Karo. Iya. Nah, sampai selesai makan. Ja kam ndai anak beru Ginting Pakpahan. Adi acara rah kam terusken, ula kari enggo tenggelam. Oh, kam sangana kami ari. Oh, terusken, terusken. Oh. Kam lebe maka kami lele dung, oi. Kenapa nggak kamu bilang tadi? Tadi aku tadi ngomong, Pak. Inilah dia, lagi acara kan tadi kita. Mau acara ngomong sekarang ini. Guai. Lit kepe sura-sura permen luar rende, guai. Rende kari ia banci kam. Lo banci kari ia mama ko. Oh, tadi kenapa nggak kamu bilang? Karena masih dalam acara kan. Bang Willy, karena gini kan dah, jadi apa, tidak kelang menunggu acara apa kan? Cuma lebih enak. Ah, ja kam ndai suam. Ita anak beru Ginting, cuba gulung dua mai, ama. Ama sebentar saja ya. Ama yang putih. CDP membaci buat deh. Apa yang teman udah kin? Ja kam ndai beru Ginting, beru Ginting. Gulung dua mai, ama, gelah si lanjut acara. Kari saja nea. Acara gundari ma. Acara gundari. Ya, e man bandu kam kalimbubu kami Ginting mergana. Tergelar sukut. Tedis kam marenda, radu tedis kam. Sembuyak senina, sepemeren ras peribanen, ras pengalo tuhu. Songon i dohot Pakpahan. Tuson ma ita, asa tabaen jo hatanta. Laho tu sude angka tondokta na taundang. Kepada pengantin mari. Kam berdua mari sini. Je kam ma, ja ma mindai. Ison ma Pakpahan. Oh. Di hulahula nami. Sitindaon. Ison ma mo raja nami. On adat Karo, adong muse adat Toba. Dah? Man bandu kam kalimbubu kami, puang kami, Tarigan, Tarigan Kaban, ras sasakai si perdemui kalimbubu kami Ginting, je kam ras temanndu sendalanen, ja kam dah kalimbubu kami Kaban, Tarigan, adi lit je anak berundu suruh. Je ia tedis ras kam je. Ja kam dah ma. Oh. Ja kam ndai, Bang. Arah ka kam sekali. Erkiteken Kaban e, pangondu sekali. Enggo ma. Cuba tatapndu. Si biak, si biakndu, seninandu. Si pemberan, si pemberan, enggo je, si enggo je, enggo je, ma bage. Kalimbubu Singalo Emas, Tarigan, Tarigan. Kaban. Ras Sitindaon, enggo je kam enggo. Ate itu. Sitindaon nge isi kan? Nggak betul dah. Are kam. Ya, maka bandu lebe kata pengalo-ngalo ya. Kujaga kami. Apai kam si ngerana? Ni. Singalo ciken. Ndi, ma, kam erkata pengalo, ndi. Kam lebe cekari kubeken man sembiak dua. Ya, si ngamati kami, kam kerina kalimbubu kami. Si empat merga bage pe puang ni puang, bage pe kalimbubu kami Tindoan. Kami ngerana jenda MR Sukut, Suhut, menurut adat Karo. Jadi, i bas kerehenndu, bujur mejuah-juah, bas waktuna kari, ngerana kam sada persada, bandu katandu kari man penganten. Gelah banci eceken babana nggeluh, nggeluhken geluhna i bas doni enda. Jadi la kami melala ngerana, ntah kurang nge pengalo-ngalo kami man kam kalimbubu kami, Kaban, Tarigan, Tindoan, enda ula tama-tama kepusuh, bage cebeluh kami. Bujur ras mejuah-juah, enda me kata si bas kami nari. Coba sambung sedikit, Pak Pakpahan. Sambung hadis, selamat datang pada undangan kami, itu aja. Oh, tulang. Nge dia nan sida. Hamu ma. Persinabung nakin nge dia. Oh. Ah, sekarang molo di Karo adong ena hata pembukaan. Mandok mauliate tu angka ula-ulanta, sungsun ni angka dongan tubunta. Sude te tondong naro. Merhite-hite adat Karo. Jadi bain ma, tulang. Mandok mauliate tu angka undangan sude. Nge dia, dia tulang nah. Odo biasa nah, baco kata sambutan ni. Mandok mauliate tu angka ula-ulanta, sungsun ni angka dongan tubunta, dongan tubu marga Ginting nah. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di perpunguanta. Kami dari suhut marga Pakpahan Paranak mengucapkan banyak terima kasih, terlebih-lebih kepada kalimbubu kami Kaban margana dengan rombongan semuanya sampai hula-hula ke atas. Dat songon i ma nang tulang nami, Raja i Tindaon. Hami marga Pakpahan pamorumu mandok mauliate do di haroromuna. Sai asi ma roha ni Tuhanta. Asa boi dengga mardalan paradaton on, tumpe na dua dimensi on, sai Tuhanta ma na mangaramoti saluhutna. Sahali nai hami mandok di haroromuna saluhutna, hami keluarga besar Pakpahan mengucapkan banyak terima kasih kepada kalimbubu kami Kaban. Terima kasih. Mauliate ma di hamu hasuhuton. Jadi, bereken kami man sembuyak senina, sipemeren siparibanen ras pengalon. Enggo je, oi. Sipemeren Argo Dangkan Tarigan ras Kaban. Ndih. Wah. Oh, kam mah, kam kuda je. Sendalanen ras sembuyak doa Ginting aku kalak enda, Kaban e ras Tarigan ndih. Ia, perpulungen si meriah ukur. Man kam keluarga Pakpahan Ginting. Enda melalang enda man turingken bas wari sendah. Tapi erkiteken matawari pe enggo meganjang, la kami ndekah ngerana. Sangap Pakpahan mergana, pejabuken anak. Sangap Pakpahan silih kami, tah pe turang kami. Sangap Ginting mergana kerina ras anak beruna. Mejuah-juah kita kerina bas kesempaten enda, la lit si tading, la lit si lupa, mejile kerina. Kami la ndekah ngerana, bujur mejuah-juah kita kerina. Ja kam ndai, ndih anak beru. La ndekah-ndekah. Em kerina cakapndu kerina kam si pemeren siparibanen, ma enggo. Em maka kubereken kami kalimbubu Tarigan ma. Oh, mulai datas nari, ma enggo. Ndih, kam Tarigan e datas nari, mulai empong nari, kam terus arih kam. Ya, perpulungen si meriah ukur, perpulungen si nikelengi Tuhan. Enda situasinta bagenda situasi Covid, ras waktunta pe bagi si sempit. Enda kami arih enggo ras Kaban mergana, Gersang mergana, kalimbubu tua, kalimbubu si perdemui, enda ersada kami kari. Nengkami, kami kalimbubundu, man kam Ginting mergana ras Pakpahan mergana, sangap kam pejabuken anak. Mejuah-juah kam. Murah rejekindu, gelah banci pagi lalap jadi penggurun anak-anakndu. Enda nengkami, man turang kami, anak kami, bage pe kela kami, sangap kam pejabuken anak, pejabuken bana, tetap Tuhan Jesus ban i tengah-tengah jabundu. Kepada bere kami atau lae kami, kami ini hula-hulandu sebagian besar, sebagian besar sebelah sana tetap kami sama. Jadi supaya kam kenal-kenal kami. Kalau kam belum kenal, di mana kami nanti mengundang, harap nanti kela kami maklum datang. Itulah harapan kami, kam tanda-tanda kami, itulah harapan kami. Sekali lagi, mejuah-juah kam pejabuken bana, jumpa kam anak dilaki ras anak diberu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Em katandu ras kerina ngulu emas, ma enggo, bujur. Jadi di hamu hula-hula nami sijalo titi marakut, tulang. Jepek bain-bain hatam, asal ma isina na perlu. Bain ma sauti, langa tu pamoranmu, tu tulang i, papan Ginting, sok songon i tu beremu na berumah tangga. Otik pe, anak pe, di tikki adat Batak, isi ma nan pagajak-muna, dah, tulang dah. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma kita seutuhna. Di hamu pamoran nami, ma amangboru nami Pakpahan, hami ro tulangmu. Masai las do roha nami tutu, di haritan rohamuna, na mamboan bere nami on nangkin tu bagas joro ni Tuhanta i. Sai dipasu-pasu Tuhanta ma keluarga nasida, suang songon i nang keluargata saluhutna. Jadi, tu berengku, sekarang udah jadi keluarga, buka keluarga baru, bukan lagi di masa lajang lagi ya, Bre, ya. Karena sekarang tanggung jawabmu udah ada, dan bikinlah keluarga itu keluarga bahagia bagi keluarga Pakpahan, terlebih-lebih kepada Tuhan. Demikianlah apa kata dari tulang Tindaon. Mauliate ma tulang. Jadi kuakap bagenda lagi sisalam-salaman. Erkiteken situasi, Salam Covid saja kita, malo kam dudali. Oh, man bandu sejabatan, bandu laguna mejuah-juah. Salam Covid. Salam Covid aja ya. Somba tulang, somba tulang. Salam Covid aja. Pengantin aja berdua, pengantin ke sana. Raun aja, raun. Salam Covid aja, nggak usah bersentuhan ya. Ya, ke sini, Kak. Jalan terus. Sini aja. Balikan. Bukui. Kembali kamu. Ngaboi hamu dulu tulang. Udul ma, jolo mangan ma ita non, asa sirek kita sian nyawa non, dah. Banci ma lanjut kedua acara man kalimbubuta ni. Oh. Udah, habis on alon, baru pe di. Ia, sentabi ding mehamat, man kam kaban mergana. Acaranta me sekali arah kam kerina, kaban mergana, sepemeren, separibanen, sepengalon, sendalanen. Acaranta sada nge ngenca kalimbubu. Lang kurang kehamaten. Maka iahken turangku kerina, arah kam kaban kerina. Ras pemeren, separibanen, sepengalon, sendalanen kerina. Ya. Sentabi ning mehamat, man kam puang kami, si ngalo bere-bere perkempun. Sekali tedis kam kerina. Ras anak berundu kaban mergana, ras anak beru menterindu kaban mergana. Sekali tedis kita kerina, aturken kami. Tungsur. Ya. Hah? Perkempun pe kerina, ya. Ya. Arenda kam kerina ma, kaban mergana. Maka enggo rator. Iahken mami, iahken turangku kerina, arenda kerina. Ku jenda kerina, mami turangku kerina, arenda ia kerina. Oh, arena kam, janda pengantenna, penganten pe ras kam kerina arena. Ia, sepemeren. Erkiteken Ginting das nari bena-bena tua, Ginting kang tua. Ginting, Ginting, Ginting lalap e. Ja kam ndai, sepemeren nda, arenda. Sepemeren, separibanen, sepengalon, sendalanen. Kam puang kami, si ngalo bere-bere perkempun bibi, e arenda ka kam kerina. Ka benar, tuh. Kaban sehat, arah, adi kaban. Oh, arah kam tu, oi, mejuah-juah. Janda i, si ngalo bibi nda, bibi, ja kam nda beru Ginting. Bibi arenda, bage si beru Ginting. Sekali nca caranta. Si ngalo bebere, perkempun, bibi. Hah? Ora, aduh, kerina. Kalimbubu kam to. Oh, oi, kaban, enggo tengteng. Kaban. Ja kam sepemeren nda, sepemeren. Siparibanen, sepengalo sendalan, arenda kam mari, arenda, arenda. Arenda ia. Maka teh kami mbagi-mbagisa. Sepemeren jenda, siparibanen, sepengalo sendalan, mari ku jenda. Ea, arenda. Je kam, je, je. Ula jenda, jenda mari. Kursi belakangken saja. Oh, jenda kam. Oh. Enda nda bibi, mage kin bibi, bibi. Singalo bere-bere enda, ja kam kerina. Enggo kam je singalo bere-bere? Ah, enggo. Singalo perkempun. Enggo kam je, ngorator. Ea, palu gendangndu penggual. Ja kita anak beruna ke, anak beru. O beru Kaban ras beru Kabanken. Ja kam pelkena, cepat min ea. Isihamati kalimbubu ras puangta ea. Ula uraki ka besede oe. Ja ndas pemerenda erkondangken Ginting Rolih-olih. Rolih-olih erkeneken Ginting. Ja beru Kaban. E kena. Jenda, jenda ita. Ea. Ea, jadi tangkapken min cek bage. Ya, landek kita anak beru lebe. Ah, ya. Landek kam kerina puang kami, puang ni puang. Mancar-ancar tingkah, mancar-ancar, ndekah, ndekah. Anak beru, masuk, masuk anak beru. Ia perpulungen si mehamat, perpulungen si meriah ukur. Kalimbubu kami Kaban mergana, landek kam ertoh-kuntoh ras puang kami. Singalo bere-bere, puang ni puang, singalo perkempun. La ketadingen singalo perbibin. Bage pe landek ka kam ras sembuyak seninandu, sepemeren, separibanen, sepengalo sendalanen. Engkai maka terjadi bagenda sekalenda? Sebab bas Kaban bage la enggo pernah bage nina ukurndu, mama mami nina turangku. Bage-bage me situasi si gundari erkiteken Covid enda. Lanai kita banci nterem-nterem, tapi pulung metunggung, mejuah-juah kita kerina. Bage me nin kami anak berundu lebe. Terlebih-lebih man kam puang kami singalo bere-bere. Ula sangkut-sangkut ukur mama mami nina turangku. Lagi enggo pernah bagenda terjadi, enda me sekalenda enggo ban kami bagenda. Lang kurangi kehamaten man kam singalo bere-bere bage pe singalo perkempun. Lang kurang keramaten. E maka bagen jiwa besar kita kerina. Man kam, kam mergana. Bandu lebe kata pengalo-ngalo man kerina kade-kadenta si pulung sekalenda, Mama. Ngerana kam ndi. Ndi, Mama. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen kekelengen Tuhan. I ja i bas nangkih-nangkih matawari enda, banci kita pulung i bas Jambur Tangsak enda. I ja ndai, i bas wari si pepagi ndai, emkap anak kami, kempundu, beberendu, permenndu, enggo da ngaloken pemasu-masun i bas Dibata nari erkelang-kelangken pendeta. Kalimbubu kami, labo ipilih kami. Tah labo akapndu puas. Uga ndai pengalo-ngalo kami. I ja seharusna kin me ndai, beru Ginting ndai, ate kami me ndai mereken kampil man bandu. Tapi i bas wari si sendah, kalimbubu kami, singalo bere-bere bage pe perkempun, perninin bage pe perbibin, bage pe sembuyak kami. Bage ka pe pedudur kami isap. Jadi, bagem kalimbubu kami, puang kami, berekenndu kari pedah ajar man kempundu, makana kari pas ia bas manteki perjabun si mbaru. Kai kari si berekenndu ajar? Kai mbere si enggo bereken nande si beru Ginting? Makana enda pe kari banci ipakekenna i bas perjabun si mbaru. Jadi, kalimbubu kami, puang, bage pe sembuyak kami, bage pe kam, singalo perbibin, bage pe si rembah ku lau. Sada kari ban cakapndu. Makana kari bas perjabun anak kami, emkap anak si nguda. Banci kari ia jadi pengajaren man bana, bas ia manteki perjabun si mbaru. Jadi, bage ka pe kam, kerina kam, kalimbubu kami, bage pe puang ni puang, bage pe senina kami, bage pe kam, sipeperen siperimbanan, ras si rembah ku lau kerina, bage pe perbibin. Man kalah kari kita lebe, maka kam kari mulih. Jadi, mulih pe kam kari, enda berekenndu kari si meriah ukur man kade-kadenta kerina i bas si kuta nari. Jadi, enda me kap kami, si banci peseh kami, bas kami mereken kata pengalo-ngalo. Jadi, Dibata kari si mereken pasu-pasu man anak kami si njabuken bana si bas wari sendah. Jadi kata enda pe, kata tambahan, jadi tambahindu ka, Bang. Perpulungen si mehamat, perpulungen si nikelengi Tuhan, bujur ninta man Tuhan Dibata. I bas ciger wari enda kita enggo banci pulung erdandanken ndungi peradaten kempundu, bere-berendu, anakta, turangta, permenndu ning kami man sangkep nggeluh Kaban mergana. Sentabi si nihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, puang nu puang, sembuyak senina kami, ras anak beru kami, apai pe kam la erndobah. Ndai, Bapa Nguda enggo erbelas kerna uga perdalanen tangtangna nari lako ndungi kerja turang si nguda beru Kaban enda. I bas kesempaten enda, sekali nari ning kami, sentabi kami man bandu kalimbubu kami, puang nu puang kami, sembuyak senina kami, anak beru kami. I bas kerina kekurangen kami bas ngalo-ngalo kam, bage pe i bas pemanan nari, tah i ja kurang lebihna. Erkiteken kekurangen kami, ersentabi kami man bandu. Bagem kalimbubu kami, puang kami, enggo ietehndu uga ndai situriken Bapa Nguda, erkiteken kekurangen, kekurang asupen. Bagem ialo-alo kami kam kerina alu bere ukur. Enggo bagem, Nande Nguda, enggo pulung kalimbubuta, puang kalimbubuta, Nande Nguda. Penenahken turang beru Kaban si nguda e, Nande Nguda. Uga nge ning kami, ras Bapa Nguda e, ras kami kerina, Nande Nguda. Enggo bagem nakku, beluh-beluh kam, erbelas kam, alo-alo kalimbubuta e, ras sangkep nggeluhta e kerina nindu me, Nande Nguda. Enggo bagem ngayu pertendinndu i Surga nari, Nande Nguda. Idungi kami, alu ukur kami lit, ndungi perjabun turang si nguda e. Bagem pesehndu kari kerina telah-telahndu kempak turang beru Kaban e, kalimbubu kami, puang kami, sembuyak senina kami, ras kam kerina anak beru kami, bujur ning kami, enggo itatang-tatangndu kami kerina, bas pemanan nari, seh ku pendungi adat perjabun permenndu. Bagem sekali nari, bujur ning kami, Tuhan Dibata si masu-masu kerina kari telah-telah si berekenndu ku tengah-tengah perjabun turang kami si nguda enda. Si barem, bujur ras mejuah-juah kataku enda, kata tambah. Ia, apai enda te mami ngerana, ntah turangku. Kata pengalo-ngalo denga enda, oe. Kami enggo nina mami kerina, mama. Oh, ea, senina, ja kam senina. Erbelas kam senina, mari. Bujur sikataken man Dibata, i bas jambur Tamsak enda, i bas kerja ningen turang kami si nguda alu la lit abatna. Jadi kalimbubu kami Ginting mergana, enggo erjabu turang kami si nguda. Panguda, aminan lanai gia je nande nguda. Aminan la gia je beru Ginting ndai, Panguda. Turang seninaku kerina. Kalimbubu kami Ginting mergana bage pe ras puang kami. I bas wari si sendah, kalimbubu kami, puang kami, ntah ja kam mersitangtang, ntah ja kam nasi payo kalimbubu. Ula taba-taba ukurndu perjabun turang kami si nguda enda. Pasu-pasundu kalimbubu turang enda, gelah sangap ia erjabu. Bage pe nande nguda, ertoto kita man bana, gelah turang si nguda pagi mejile perjabunna, aku pe si barat jabu ngerana. Bujur. Ia, bage cakapndu kam senina. Ia, e seh me ku sipemeren. Sipemeren datas nari ban kami. Erkiteken puang kami Ginting, Rumah Berneh. Ja kam da Ginting Rumah Berneh, ndi beken man anak berundu, tukun sipemeren. Ja kam ndai, Ginting. Langa seh. Ea, erkiteken tua, e pe Ginting kang. Ginting kang e lalap. Apai kam? E pe Rumah Berneh kang. Ndi. Oh, beri Ginting lah. Sipemeren kundari, sipemeren. Oh, bas kam kundari. Oh. Ndi sitik sa. Perpulungen si meriah ukur. Selamat kam, Bapa. Jabuken turang kami. Sehat-sehat kam jenari, Bapa. Terlebih man bandu turang kami. Selamat kam jabuken teki si mbaru. Aku labo mbue ngerana, bujur. Ia, apai nari kam sipemeren ndai? Bagem, ia, si Paribanen. Enggo kuidah si Paribanen jenda ia. Dua ia je, duana ngerana, bagem ke pas. Oh, ia. La erngadi-ngadi sikataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken enggo berekenNa man banta waktu guna ras-ras kita pulung i bas jambur enda. Sinihormati kami, kam kerina kalimbubu kami, bage pe puang ras ni puang kami, bage pe kerina kam sembuyak kami, Kaban mergana. Meriah ukurta, enggo ras kita banci pulung i bas jambur enda, erkiteken i bas erpagi-pagi ndai enggo banci silakoken pemasu-masun anakta Viola bage pe helanta Pakpahan mergana. Jadi, sentabi lebe man kam kalimbubu kami bage pe puang kami, i bas kesempaten enda ibuat kami waktu kentisik guna nehken kata keriahen ukur kami man kempundu bage pe bere-berendu si i bas waktu enda sidungi kerja peradatenna. Perlebe man kam senina sembuyak kami Kaban mergana, kami pe i bas tegun si Paribanen ngataken selamat man bandu kerina, khususna man senina kami Bapa Peri. I ja anakta si nguda, si Piola, enggo ndai banci ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari ras kelanta Andreas Pakpahan. Khusus man bandu senina kami Bapa Peri, meriah ukur kami, meriah ukurndu. Tanggung jawab sebagai orang tua i bas wari enda, guna naruhken anak-anak teluna enggo banci iselesaikenndu. Amin bage lagia, kurang kang siakap sempurnana, erkiteken Nande Peri enggo lanai banci ras kita pulung i bas kesempaten enda. Tapi kami i bas paribanndu ngatakenca man bandu, makana geluh memang labo banci sempurna. Jadi, harapen kami, janah pe kami tetap ertoto man bandu gelah kam tetap megegeh, kam tetap sehat, janah tetaplah kam ernalem man Tuhan, sebab e ngenca kari si mbereken pasu-pasu berkat man banta guna banci kita tetap sehat, bage pe tetap kita i bas sukacita. Bage ka pe man anak kami berdua, Viola dengan kela kami, kami bapandu, kami mamandu, ucapkan selamat untuk kam berdua. Tadi sudah banyak pendeta bagaimana menceritakan kepada kita bagaimana sebenarnya hidup berumah tangga. Jadi, kami bapakndu mungkin nggak usah lagi menambah-nambah itu. Cuman kami ingatkan sama kam berdua, dalam berumah tangga yang penting itu saling pengertian. Jadi yang satu menutupi yang satu. Kelebihan yang satu menutupi kekurangan yang lain. Harus begitu. Nah, kemudian tetaplah bersandar kepada Tuhan. Karena semuanya, seperti kata pendeta, semuanya sumbernya adalah Tuhan. Semua kebahagiaan, sukacita, kesehatan, rezeki, kesuksesan dalam karir, itu Tuhan yang memiliki. Tuhan yang mempunyai kemampuan segala-galanya. Jadi kami harapkan, kami bapakndu berdua yang kebetulan baru bisa hadir pada kesempatan ini. Ingat-ingat itu anak kami berdua, begitu juga kela kami. Sekali lagi, kami juga, bapakndu, mamandu berdua, berdoa agar kam berdua tetap sehat, sukses dalam karir, dan tetap bersukacita. Mungkin enda ngenca si banci pesehken kami man banta kerina, bujur ras mejuah-juah. Ada tambah itu? Iya. Enda anak beru ndi? Enda kata kami bas tegun. Bage cakapndu. Iya, sepemeren, sepengalon. Ya, ja kita anak beru enda kerina nake. Kita anak beru kerina, enda sepengalon enda erkiteken kita. Lit je kalimbubunta, arah enda kerina. Bagem. Ya, sendalanen. Apai sendalanen duma? Sendalanen duma, lit arah ma. Sendalanen nin. Entah kau beri. Mari, panggungndu enda, cinder kam min kerina, mari. Panggungndu enda, ngerana kam. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Dibata sebab enggo berekenNa kesempaten man banta pulung i bas paksa enda guna ndalani adat si ade enda. Kami pe sitik ngenca ngerana kila, sangap kam pejabuken anak, sehat-sehat kam, bage ka pe kam ras adek, selamat kam menempuh hidup baru. Bujur. Ia, kam si tebing nari, si paribanen. Ja kam dah, si paribanen tebing nari, ndi? Gua. Sekalak kita ngerana me bage. Sihamati kami, kam kalimbubu kami si tergelar Singalo Bere-bere. La ketadingen sihamati kami, kam puang kami si tergelar Singalo Perkempun. Bage pe kita biak sembiak senina, terlebih nandangi kam kerina anak beru kami, anak beru Karo mergana si empat merga, la ketadingen anak beru si lima merga. Kami ngerana tegun si paribanen si lit i Kota Madya Tebing Tinggi. Si pemena sikataken bujur man Dibata, banci pulung jumpa kita i bas ingan enda. E me erkiteken anakta, anak si nguda, enggo ndai sitaruhken ku rumah pertoton, guna ngaloken tanda pemasu-masun erdalan alu mehuli. Jadi semalna kita kalak Karo nggalari utang peradaten nandangi sangkep nggeluhta. Jadi man bandu kam kerina Kaban mergana, biak senina kami, ntah kuga gia akapndu pengarak-ngarak kami kam, ntah labo iakap kam payo, enda me kami kerina biak si paribanenndu ras sendalanenndu, i bas kita ngarak-ngarak kalimbubunta i Tebing Tinggi. Kami ngatakenca man bandu, senina, mejuah-juah kam mpejabuken anak si nguda enda. Ula kam lupa ertoto, gelah jabu si mbaru enda tetap ipasu-pasu Dibata, si banca malem ateta nggeluh i bas kinirsadan anakta ras kelanta. Jadi kepada anak kami Viola, ini hari kam disahkan jadi orang tua, anakku. Jadi bagaimana tingkah selaku orang tua harus kam belajar. Terlebih kam tinggal di ibu kota. Mungkin saja adat istiadat bisa saja kam lupa. Harapan kami, bapakndu, bibikndu yang ada di Tebing Tinggi, supaya kam berkecimpung di sananya nantinya. Begitu juga kepada hela kami, Pakpahan. Belajarlah jadi orang tua. Karena pada hari ini kam dah disahkan menjadi orang tua. Supaya kami nanti semua mamandu, mamindu yang ada di Tebing Tinggi merasa bahagia di dalam rumah tangga kali ini. Ini harapan kami semua. Jadi kami berdoa supaya Tuhan Yesus memberkati rumah tangga yang baru ini, mulai sekarang, besok, dan sampai selama-lamanya. Jadi bage Bapa Peri, ipersada kami me enda ras persadaan Karo mergana ras anak beruna. Kuga kin enggo sitetapken kita i bas gelar persadan enda, enda kari ialokenndu, meriah ukurndu, em tandana persadaan Karo mergana ras anak beruna si lit kutanta Tebing Tinggi, ikut me ermeriah ukur i bas kita pejabuken anakta si nguda enda. Dibata si masu-masu rencana-rencana enda tergejap man banta wari enda, teridah pasu-pasu e ku tengah-tengah jabundu. Jadi la kami nggedang ngerana, kata enda ipasu-pasu Dibata, si banci ergegehna kita ku bas wari-wari ku lebe enda. Enda me kami biak seninandu, siparibanenndu, sendalanenndu, si lit i kutanta Tebing Tinggi, bujur ras mejuah-juah kerina. Silih. Bagem cakapndu siparibanen lebe. Ia, gundari seh me enda ku singalo bere-bere, Ginting mergana, ndi, aturken. Ya, uga ninta, ma kalimbubunta me lebe sisuruh, ma bage. Ya, kam lebe kalimbubu kami, Sembiring mergana, Kaban mergana, bage pe Sinulingga, kam lebe erbelas, bage ning kami anak berundu. Kam lebe ngerana, merincuh kami, bikin suara. Perpulungen si ermeriah ukur, khususna bandu, man bandu abang tua kami. Selamat i bas wari enda, enggo itenahkenndu kami ras-ras kita naruhken bebere kami Yola, ngaloken tanda pemasu-masun. Sikataken bujur man Tuhan, Bapa. Sebab enda kerina Dibata nge si ngaturkenca. Jadi, labo gedang kami ngerana, khusus kami mau bicara sama anak kami, Yola sama Andre. Nakku, apa yang udah kalian rencanakan lama, hari ini dikabulkan Tuhan doa kalian. Cukup panjang perjuangan kalian, nakku, cukup panjang perjalanan kalian. Ada aja beberapa halangan yang menghambat. Tapi hari ini, puji Tuhan, Dia kasih waktu yang begitu indah. Harapan mama tua cuma satu. Tetaplah kalian saling mengasihi. Berlomba untuk mengasihi satu dengan lainnya. Dan kalau kalian sudah berani mengambil waktu untuk berumah tangga, berarti kalian sudah berani menerima kekurangan pasangan kalian. Jangan lagi dicari kelebihan-kelebihannya. Bersiaplah untuk menerima kekurangannya, doakan sama Tuhan, itulah modal kalian untuk menjalani hidup berumah tangga, nakku. Kalian dua di Jakarta, selama ini kami mamandu, mamindu, karondu, bayakndu juga nggak pernah mendengar hal-hal yang nggak baik tentang Yola. Nakku, pertahankan itu ya. Walaupun nanti mamakndu nggak ada lagi, tapi doakan supaya mamakndu selalu ada ngawani kam. Anakku ya, selamat nakku, sehat-sehat kam duanya, jumpa rezeki, dikasih Tuhan berkat anak laki-laki, anak perempuan nakku, supaya nanti mama tua pengen kalian main-main ke rumah sebelum kalian pulang ke Jakarta. Cuman gini kondisi nakku, nanti kita aturkan. Mudah-mudahan kita masih ada punya waktu biar kita bisa bicara banyak tentang kehidupan ini. Ya, anakku, jadi seperti biasa nanti kalau bebere kami yang perempuan berumah tangga, kami kasihkan sesuatu, nakku, nanti kam belikan. Apa yang kurang di rumahndu, pakaikan itu, nakku. Supaya nanti tiap kam lihat, kam ingat mama tua, mama tengah, mama uda, dan mami semua. Supaya tetap kam semangat. Jadi bage me kap kami, sekali nari selamat, Bang. I bas kam enggo pejabuken teluna bebere kami, enda si terakhir, kam pe tetaplah sehat, ipasu-pasu Tuhan, i bas kerina dahin ras kegiatan-kegiatanndu. Jadi aku pe bage ngenca si ngasup melasken kata, bujur. Ya, Bang, bas kami si ngalo bere-bere bodo, kam ka aturken. Jadi gua, kena enggo ersada arih kene. Ya, bujur. Pertama-tama bujur ninta ku Tuhan, berekenna kelapangan waktu banta, banci kita pulung i tengah-tengah jambur enda. Kekelengen kami, kam anak beru kami, Kaban mergana, kami kalimbubu Ginting mergana, si negeri nari, bage pe si tebing nari, meriah ukur kami i bas kata tenah si enggo sehkenndu nandangi kami kalimbubu kami, emkap kerna ndungi peradaten bere-bere kami si nguda. Anak beru kami, Kaban mergana, kuakap itatap kami megogo janah morah me atendu. Bicara je min ndai beru Ginting ndai, labo kuakap bagenda latihna, ntah mungkin bage i bas perasaanndu. Tapi ning kami kerina kami kalimbubundu, anak beru kami, Kaban mergana, ngasup kita kai si ibereken Dibata ku tengah-tengah jabunta, isyukuri kerina, gelah lit si dat kemalemen ate, bage ning kami kalimbubundu. Sebab adina lalap kita kari ertulih-tulih ku si dekah, ateta megogo nge ngenca kari lit. Labo e tambarna. Sebab itatap kami kam, tegar kam, uga pekena-kena bere-bere kami, enggo banci pulung kerina sangkep nggeluhndu, e pe enggo ermengkah e. Janah ning kami sehat-sehat kam, sangap kam i bas pejabuken bere-bere kami. Enda kuakap bas kami ngatakenca man bandu kam impal kami Bapa Peri. Jenari kepada bere-bere kami Viola. Nakku bere-bere mamana, ndai enggo kam dat pasu-pasu i tengah-tengah gereja nari. Mateki perjabun si mbaru. Tentu si sura-surakenndu uga ndatken kebahagiaan i tengah-tengah jabu. Makana kerina para ahli pe si ngatakenca bage bahasa agama kai kerinana. Orang yang paling berbahagia di dunia ini adalah orang yang sanggup, mampu mensyukuri apa yang ada di dalam genggamannya. Jadi ning kami mamandu mamindu kerina, syukuri kai si enggo ibereken Dibata nandangi kinigeluhenndu. Ulanai taktaki. Jangan nanti kam berpikir, "Oh, andai kata aku begini, andai kata begini." Jangan. Syukurilah apa yang diberikan Tuhan. Belajar mensyukuri. Kalau sudah mampu kita mensyukuri dengan ikhlas, itulah kebahagiaan. Jadi akap kami bagem anak beru kami Kaban mergana, janah lit nge biasana persadanta i Tebing Tinggi, aula belinndu kerna belin kitikna, kinirsadanta nge mbarenda erbahan si mehuli, alokenndu kali alu ermeriah ukur. Ya, kuakap em kata kami, apai denga kita si nambahisa? Enggo. Ia, ja nge enda sembuyak kami si Sugihen nari, lenga kidah seh e deh. Ya, ja kam puang kami si Sugihen nari. Mindo enda negeri nari. Bage ia. Enggo me kam je kerina. Enggo ersada kata. Bage me cakapndu kam singalo bere-bere. Ma bage me. Bujur sikataken man Tuhan, erkite-kiteken i bas jam ciger enda dan cidenga kita pulung, bage pe man anak beru kami Kaban mergana, sangap kam pejabuken bebere kami. Gitu juga kepada bebere kami, selamat menempuh hidup baru, tanamkan kasih, begitu memulai hidup baru. Pelihara kasih mulai saat sekarang, bagaimana kamu memelihara tanamanmu, agar tumbuh subur kasih itu di dalam rumah tanggamu, berbahagia di depan Tuhan, berbahagia di depan orang tua. Kata kami ini pun kata tambahen, bujur. Dih, bage me ngenca. Ia, seh me man kam puang ni puang kami singalo perkempun lebe. Ja kam di singalo perkempun. Ya, man bandu kam kalimbubu kami, Sinulingga ras Singarimbun mergana. Enda enggo soh panggung ngerana. Perpulungen si meriah ukur, bage pe bebere kami kerina Ginting mergana si Runo, terlebih-lebih anak beru kami Kaban mergana si Runo. Pemena lebe, erbelas aku man bebere kami reh muli. Aku lebih kempuku padan pasu-pasu gereja nari. Sekali enda meriah ukurta. Boi tapulung bagenda anakku. Situhuna melala kami puangndu Sinulingga mergana, ula kitik ukurnta lagi kami nterem reh erkiteken kondisi bagenda. Enda kami mewakili anakku Sinulingga mergana ras temanna sendalanen. Meriah ukurku, meriah ukurta. E maka, enggo kerina kempu erjabu anakku. E sada pasu-pasu i bas Dibata nari. E maka sehat-sehat kam terus anakku, meriah siakap. Bage ka pe man kempu kami Viola ras Andreas. Selamat ning kami anakku. Sehat kam, Dibata usur pan, si ngaturken jabundu anakku. Adi enggo pagi lit kesempaten anakku, dahindu kami kerina nini bulangndu. Bagem anakku, selamat anakku ya Viola ya, juah-juah anakku. Tambahi anakku. Perpulungen si mehamat, perpulungen si meriah ukur, kami jenda tedis, e me puang kalimbubundu Singarimbun. Pertama, kepada kempu kami berdua, kami mengucapkan selamat menempuh hidup yang baru. Semoga rumah tangga yang baru ini diberkati Tuhan. Apa yang menjadi impian kempu kami berdua, Andre dan Yola, kiranya diberkati Tuhan. Dalam waktu yang tidak begitu lama, Tuhan akan memberikan kebahagiaan yang luar biasa sampai akhir hayat. Bagem man kela kami pe, Kaban mergana, meriah ukurta kerina kela, sehat-sehat kam, enggo erjabu kempu teluna. Tuhan tetap si mereken gegeh kesehatan man bandu. Enda me kata bas kami nari, bujur. Sama. Ya. Enda bas singalo perkempun nari. Iya, ciken-ciken. Perninin. Pertama-tama be sikataken bujur man Tuhan. Erkite-kiteken seh bas paksa enda taruhken denga kita mejuah-juah. Jenari bas paksa enda aku ngerana i bas singalo ciken-ciken. Setuhuna selama enda kita ras lagi. Tapi bas paksa enda denga enggo tah kepeken kami ka kepeken kalimbubundu. E maka sanga kam erkata sanga si la baba belo selambar. Memang i bas paksa e aku la banci reh. Erkite-kiteken setuhuna la kuingat bage nge ia lang jumpa kal kita usur. Enda pe nderbih denga aku seh jenda. Ingetken kempundu rumah, ula kam lupa kerja tam sakanda nina, e maka misen aku berkat sekalian aku jenda. Jadi bage me kepe lagi i bas wari si sendah, meriah ukurta erkite-kiteken bibi i jenda i bas wari si sendah i enggo ka banci ngaloken pemasu-masun. Bage pe i bas wari si sendah, enggo ka banci idungi peradaten perjabunna. E maka aku ngataken man bandu kam laki kami, selamat i bas kam pejabuken bibi kami i bas wari si sendah. Toto kami gelah kam pe terus ku pudi wari enda sehat ras mejuah-juah kam. Bagenda me pengarapen kami, jenari pe man bibi kami si jabuken bana, ras bengkila kami Pakpahan mergana. Enda pe ikataken kami man bandu kam duana bibi kami ras bengkila kami. Selamat kam i bas manteki perjabunndu si mbaru. Tentuna bage kaina si umur 11. I bas kam manteki perjabun enda labo banci mulus, tapi i bas la mulus e uga kam banci kerja sama. Enda me kari bandu tengah-tengah jabundu, enda me arapen kami pe kalimbubundu. Jadi bagenda me kata si banci kubelasken i bas paksa enda, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Ia, sepemeren bas ketebing nari nge ndai. Sepemerenndu lit ndai lang. Kam Ginting mergana, si sugihen sepemerenndu gua lit nge enda. Ea, ja kam ndai, puang kam. Oh. Kalimbubu si perdemui, apai kam? Si perdemui ndi, ngerana kam. Ya, pertama sekali kita ucapkan syukur dan terima kasih kepada Tuhan kita yang pada saat ini boleh kita melaksanakan acara adat ini. Kami dari Mertua Piko dan juga marga Damanik, Sinaga dan Damanik, mau mengucapkan selamat kepada Andre dan Viola, ya, atas pemberkatan pernikahan pada hari ini. Dan kiranya Tuhan boleh memberikan berkah yang berlimpah di tengah-tengah keluarga kita, khususnya kalian berdua. Jadi, dari kami, Sinaga dan Damanik, melalui acara ini, biarlah Tuhan tetap dipermuliakan. Begitu juga kepada Seliku, Kaban, biarlah juga sukacita yang saat ini Sele sudah menikahkan anak yang ketiga ini, ya. Dan terakhir, kalau di Tapanuli Utara ini udah saur matua namanya. Jadi oleh karena itu, Sli, biarlah umur panjang, kesehatan, kekuatan yang boleh kita terima dari Tuhan. Itu yang bisa kami sampaikan. Selamat Andre dan Viola, kiranya Tuhan memberkati. Horas, Salom, bujur. Ea, seh me man kam perbibin. Ja kam da bibi, senina nande. Ndi ngerana kam. Senina nande. Cepat ni. Maka enggo. Senina nande, enda nda. Enda ndi. Corong. Jelaskan. Senina nande. Man banta kerina, kami i bas Singalo Sembiring nari, ada beberapa orang aku, di uda, di tengah, kami mengucapkan selamat dalam menempuh hidup baru, nakku. Kita nggak usah nangis-nangis. Tadi udah nangis ya, nakku. Tetap sukacita, jalani hidup. Jalani hidup dengan bersandar kepada Tuhan. Kayaknya nggak ada kata-kata yang lain, aku nanti panjang-panjang nangis. Untuk abang, sehat-sehat, Bang. Biar kita lihat anak-anak kita bersukacita, kita lihat kempu-kempu kita. Bibi tengah rasa itu aja, Bi uda mau nambah, Bi uda juga udah. Bujur. Ia, jadi bage-bagem kalimbubu kami Kaban mergana. Biak seninandu. Ah, beru Ginting si tebing nari. Ja kam ndai, bibi tebing. Ngerana sitik, kape ndi. Bibi tebing nina. Oh, tebing nari. Jelaskan. Pertama, sikataken bujur man Tuhan Dibata, kerna lias ras perkuah ateNa, enggo ka kita banci pulung i jambur Tamsaka enda. Pertama, kami ngataken meriah kel ukur kami, i ja anakta si nguda enggo ndai pasu-pasu, janah sendah ka me nggalari utang adat. Man bandu, kaka kami, Bapa Peri, pertama kataken kami, i bas erjabu anakta si nguda enda, jenda nari ku pudi, tambah-tambah kesehatenndu. Janah pe enggo kam cawir metua, dat nilai plus, sebab aminna keadaan si bagenda rupana pe banci ka sipedalan utang man kalimbubuta. Mejuah-juah kam, i bas kam anakta enggo erjabu kerina. Seterusna, kami sampaikan buat anak kami, Viola dan kela kami, Andre. Viola enda labo asing man bangku, sebab SMA pe aku ka nge guruna, aku ka nge wali kelasna. Uga mbarenda ia sekolah, uga pengepkep beru Ginting, arih-arih nge kami usur, uga nge pagi siban anak tena nde Agla. Bagem nina beru Ginting nai. Tapi Viola Syukurilah anakku sama Tuhan. Walaupun keadaan kita, mama nggak ada, situasi gini yang sebegini rupa, tapi peradatan, pemberkatan, semua berjalan dengan baik. Seperti kata yang tadi mengatakan, kalau sudah berani melangkah untuk diberkati dan menjalankan adat, benar-benarlah kita pertanggungjawabkan ini kepada Tuhan, supaya apa pun persoalan di dalam kehidupan berumah tangga nanti, nakku, hanya satu sandaran kita, Tuhan yang Maha Kuasa yang ngaturkannya semuanya. Itulah harapan kita, nakku. Maka dari itu, harapan kami, bibindu dari Tebing Tinggi, walaupun kam nggak ada di Tebing Tinggi, bapak di Tebing Tinggi, kami sayang sama bapakndu semua, kami perhatian. Begitu jugalah kamu semua anak-anak kami yang tidak berada di Tebing Tinggi, di luar dari Sumatera ini. Ingat selalu bapak, nakku. Kami tahu kalian sayang kali sama bapak. Oleh karena itu, Viola, anak singuda, ingatlah bapak kita, nakku, ya. Jangan nanti kam terlena di Jakarta, sering hubungi bapak kita. Itulah harapan kami. Dan apa pun yang terjadi di dalam rumah tangga, serahkan kepada Tuhan. Berkomunikasi selalu sama Tuhan. Tanya Tuhan. Jangan tanya orang lain, tanya Tuhan. Apa yang harus kubuat, Tuhan? Tuhan akan berikan jalan nanti. Karena apa pun yang terjadi, nakku, pasti ada nanti masalah-masalah yang kamu hadapi. Jadi mintalah kekuatan kepada Tuhan. Kami mendoakan supaya rumah tangganya langgeng, dapat anak laki-laki, anak perempuan, Tuhan memberkati. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ia, bagen cakapndu perbibin. Ia. Bagenda mama, bagenda nina mami. Kalimbubunta, bage pe puang ras puang kerina singalo bere perkempun enggo erbelas. La ketadingen singalo perbibin. E maka aloindu cakap enda ngatakenca mejuah-juah man kalimbubunta ras puangta kerina. Apai kam singaloisa? Kam sekali, Pak. Hah? Lanai mana lo? Kuat enggo kin ndai. Pengalo-ngalo, enca ngaloi cakapna. Enggo je kerina. Ea, adi bage salihken gendangndu maka salami kami kalimbubu kami, ya. Salam Covid pe lo dalih. Ea, pantapken ia. Ea, penganten pe, penganten. Penganten, salami kalimbubu kami. Jakam ndai anak beru Ginting Pakpahan. Anak beru Ginting Pakpahan. Wande lebe buku itu, jangan dulu hentikan musiknya. Jangan dulu berhenti. Landang, landang. Anak beru Ginting, anak beru Pakpahan, kuat, luah, luah. Anak beru Pakpahan Ginting, kuat, luah. Apa ye, apa ye? Jangan dah, apa ye? Ya, ada yang beberen kalimbubu kami luah, asak dia juga. Ya, maju. Maju kam kerina, Kaban mergana, maju turangku kerina. Ada yang besuk dengan luah, maju. Bantang namanya. Hea, puang kami, asa anak beru dia, maka surut dia. Asa, maka surut dia. Surut kam mama, mami. Asa, sitik kal asaken. Harap kau dia tidak guna. Ea, enggo banci salihken bukui. Bukui pegual. Ia, puang kami ras puang ni puang, kunduli ka kursindu. Bage pe kam Kaban mergana, kunduli ka jabundu. Ja kam ndai bebere? Jadi, terima kasih kepada kalimbubu kami Kaban mergana. Sesuai dengan mufakat kita di hari-hari yang lalu, atas kebersamaan dalam satu hari ini kita melaksanakan dua dimensi adat. Karena adat Karo sudah selesai, mari kita lanjutkan dengan adat Toba. Kami anjurkan kepada undangan kami semuanya, kalimbubu kami dengan rombongan, kami anjurkan kita semua keluar, biar kami terima kedatangan kalian di pintu masuk. Itulah permohonan kami. Sude undangan nami, undangan ni paranak, keluar ma hita, asa ujalo hami haroro ni hamu saluhutna. Jadi songon i do nang di hamu penganten, penganten dohot hasuhuton, dison ma hita asa tajou hula-hulanta, tapake waktu. Habis on masuk, mangan ma hita. Sekali lagi kami persilakan, kami mohonkan kepada kalimbubu kami Kaban, biar kita laksanakan adat Batak, Batak Toba. Kami mau menerima kedatangan kalian semuanya, kalimbubu kami dengan rombongan. Pertama masuk nanti dari undangan kami, dari pihak Pakpahan. Jadi hasuhuton tuson ma hita, asa jongjong hita. Jadi hasuhuton i, dua penganten tuson. Tes. Tes. Jadi songon i ma radiamu amang boru nami ate. Mamereng ma ita pertikianta, jam 13 nunga be lewat. Jadi molo tung pe angka perwakilan nunga masuk siap di luar, dos ma rohanta, tanpa mengurangi rasa hormat, unang melelek ube hita bennon, la pajalon masuk. Jadi buat kita keluarga besar marga Kaban, songon i nang semua kalimbubu Ginting margana. Hula-hula Ginting, tulang Ginting, bona tulang Ginting, bona ni ari Ginting, songon i nang di tulang rorobot Raja Sinulingga, nang dohot di hula-hula na marhahamaranggi Raja Ginting, songon i ma nang di hula-hula naposo Raja i Sinaga dohot Raja Simanik, asa rap masuk ma ita saudara raja nami, hombar di buah-buahan ni raja nang borunta marga Pakpahan. Jadi ala mamereng kita di pertikian. Horong ni hula-hula nami ma, mulai sa Tindaon, tulang Sidabutar, bona tulang Sijabat, bona ni ari Tindaon, tulang rorobot Gultom, hula-hula na martinodohon, Simatupang, Sihombing, saluar ma haroromuna raja nami, asa ujalo haroromuna. Laos songon i ma nang Ginting, molo tung pe na gabe utusan Kaban margana, utusan ma saluar. Penganten. Kini penganten. Tabai ma isonahan. Asa tajalo harorona kita. So ma hita marbaris. So ma hita ajudan marbaris, atur marbaris. Asa tajalo musik. Marbaris ma, marbaris, marbaris. Takobi hula-hula nami. Hula-hula nami Ginting. Aha, Tindaon. Tulang Sidabutar. Songon i na bona tulang Sijabat. Bona ni ari Sidabutar. Tulang rorobot Gultom. Songon i nang hula-hula na martinodohon. Simatupang dohot Sihombing. Saluar ma, aro. Penganten, tolong penganten. Penganten. Jojo penganten i, tusona. Ai dia natua-tuana. Torapi ma abit. Ison ma, ison, ison, ison. I ma, ison ma, ison, ison. Ai dia. Sini, sini. Tori. Sini, sini. Tuson dulu. Ya. Iya. Tor marbaris ma tuson. Dua. Nga, amaradi hamu boru nami. Amat parmusik nami na la manjalo haroro ni hula-hula nami. Baik jo sitogu na hunduli. Jadi songon i ma nang di hamu hula-hula nami raja i. I ma si Tindaon, tulang Sidabutar, songon i na bona tulang Sijabat, bona ni ari Sidabutar, tulang rorobot Gultom, hula-hula na martinodohon, Simatupang, nunga rade he, manjalo haroro. Ro ma. Horas ma hita jai. Jadi songon i ma nang di hamu hula-hula nami Raja Ikam rap dua uduranna, saluhutna rombongan ni kaban. Upat matai pikion on, nunga dade hami manjalo haroromuna. Jadi mauliate ma di raja ni abang boru nami. Molo tung angka perwakilan pe siak kami sian rombongan ni angka hula-hulamuna na la masuk, na mamereng itu di situasi di angka partingkian on nang do di angka partingkianta. Jadi las ma rohamuna nom molo angka perwakilan hami sian utusan-utusan ni hasuhuton songon i nangka sian horong ni angka hula nami. Las ma rohamuna abang boru ate. Olo abang boru. Jadi songon i ma nang di hita, di hita hasuhuton parboru, keluarga besar marga Kaban, songon i nang di sude di angka kalimbubu Ginting margana, asa rap masuk kita. Ya. Man kita sembuyak Karo mergana. Mari ras siarakken sembiakta Kaban mergana ku rasa ku jambur, mari. Man kam pernanden kami si ertudung. Kuendu. Bage pe kalimbubu kami Ginting mergana. Ras puang kami, mari ras kita gelah radu rasta ku jambur enda ngarakken sembiak kami Karo mergana. Mari dage ya, gelahna si rasta ku bas, mari. Sembiak kami Karo mergana. Si pengalon si pemeren rasta ku bas, jenda mari. Bage pe kalimbubu kami. Kerina kita mari. Gelah metunggung kita ku bas. Bujur. Di hamu parkatering nami, tolong jo angkat hamu tuson, liak hamu tu hula-hula Kaban, dengke ni parboru. Asa dibuat nasida, pahatop hamu sotik. Terus. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Di hamu parkatering, pahatop hamu dengke i jo, dengke i. Parsauri ma buat hamu tuson. Ah, asa liak hamu dengke ni hula-hulanta. Oh, nyandut ya. Itu. Ya dibawa keluar dari apa? Dibawa keluar. Iya. Ah, pahatop, pahatop. Dengke itu son, son. Pahatop tuson, no, no, oma, oh, ndak, nah. Anom bai, bisa ma non. Olo. Jadi songon i ma di hamuna di raja ni amangboru nami. Molo siak kami siak hula-hulamuna, hula-hula ni Lambangan, keluarga besar marga Kaban, nunga rede hami amangboru. Amang parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Asa ujalo hami, utia-tia hami haroro ni hula-hula nami. Raja i Kaban rap do uduranna, hula-hula ni nasida. Baen ma saurna. Sitogu ma hubungi. Mekel hita manjalo. Masuk hula-hula kami Kaban. Di abu raja amang boru nami. Asa denggan ma eta masih aturan amang boru, di dia ma boru nami. Cing. Cing, long. Jadi songon i ma nang di hamu hula-hula nami, raja i kaban. Raja nami. Oke, baik, satu komandan, komandan. Alana nunga masuk be hita tu bagas gedung on, buah dos ma rohanta. Jolo marsipanganon ma hita asa taripar hita di ima di adat na tapa-tupa. Mauliate amang boru, las mamerek kita ka pertikianta, nah, dumenggen na masuk dos ma rohanta. Buah. Jolo marsipanganon ma hita asa masipasahatan amang boru ate. Olo, olo. Gabe ma jala oras amang boru. Jadi, atur. Nga boi boi atur be sipanganon i. Olo, iatur kamu amang boru. Ah, molo boi sipanganon i jalo hamu jo sada, asa merdala sipanganon. Kepada catering kami, kalau bisa, minta dulu satu kotak nasinya. Sebelum makan, sebelum dibagikan, mari kita berdoa. Aha. Jadi, jam piga nai? Jadi, mamerek kita, alana idok ndang ro dope, ndang sahat dope na telu ras nai dahan. Jadi, buah. Uha, amang boru. Isusul ma jo nian i telepon, nga buah. Ngai dia. Oh, lontong ngajonok imana sabi nai. Disusul jo. Jadi, antar songon on ma raja nami, molo parjolo man non raja i, paima sahat na telu ras nai, parjolo man non ibagihon. Songon i ma idah roha. Alana nge idalan idokkon. Mauliate amang boru. Rak na roha, rak ma hita molo pertikin na roha marsipanganon, boha. Tapainte ma satokin. Sambil pe mau masipasahatan ma hita, boha, dos ma rohanta. Eh? Taparaseng ma pertikianta. Olo, olo. Ba, masipasahatan ma jo heli patas masa saro. Hamu parjolo. Olo, terpuson man non ini. Olo. Ah, itu ibagion ma jo non ini rohangku, parjolo ula-ulanta on. Ngajonok be amang boru, situngga be ento leleng nai. Nah. Jadi songon i ma nang di hamu dengan nami, ala idalan dope nasi kotak nai, telu ras nai. Sabar ma jo hamu, molo tung pe hola diban-iban. So manarita hita, asa tapake tikki on. I ma pangidoan. Buah dos rohanta te. Jadi songon i ma, dos ma rohanta, raja nami. Martangiang ma hita. Ina ma. Baru pe saya martangiang tapasahat ma. Gabe jala oras amang boru. Jadi, marilah kita berdoa sebelum kita menikmati hidangan yang telah tersedia. Martangiang ma hita. Tuhan Debata, Tuhan Debata, Ama nami na marhabangsa di banua ginjang. Puji-pujian ipasahat roha nami na pungu on tu adopanMu ale Tuhan. Ala asi dohot holong ni rohaMndu, di na boi dipapungu hanami, i ma di inganan perpunguan di jambur on, marhite holong na sian Ho i. Alai tangkas do ale Tuhan diboto Ho, di parpoltak ni mata ni ari, di na borhat hami santonga i bagas nami, i ma di na mangalap parumaen nami, na laho mangudurhon i ma anak dohot boru ni huriami, hami hasuhuton Pakpahan, rap dohot hula-hula nami, Kaban margana dohot rombonganna. Tangkas do ale Tuhan ditaruhon hami, sahat mandapothon bagas joromi, i ma di sangkap ni anak dohot boru ni huriami, na laho manjalo pasu-pasu pardongansaripeon, na sian Ho marhite naposona. Sai anggiat ma ale Tuhan, pasu-pasu rumah tangga na imbaru na nijalo ni anak nami dohot parumaen nami. Asa gabe jolma sitiruon jala na olo maniru di tengah-tengah ni keluarga besar, tarlumobi keluarga Pakpahan dohot hula-hula nami Kaban. Tu Ho ma hupasahat kami ale Tuhan, i ma pasu-pasu na nijalo ni anak dohot parumaen nami, asa anggiat gabe rumah tangga na hasea nasida na dua tu ari na naeng ro. Alai la marudut do ale Tuhan di dos ni roha nami. I ma hami hasuhuton Pakpahan rap dohot hula-hula nami Raja i Kaban. Di na mamuka, di na mangulahon adat na pinuka ni ompung nami sijolo-jolo tubu, i ma di partangkok ni mata ni ari, di naung parjolo ulahon kami adat Karo sesuai na nipodahon ni ompung nami sijolo-jolo tubu. Alai di bagasan tingki on ale Tuhan mangido do hami gomos. Marudut do ulaon nami, i ma di na la mangulahon adat siabatahon nami Batak Toba. Alani ale Tuhan tongtong ma jongjong Ho di tonga-tonga ni perpunguan nami, asa boi sonang suhari bereboan, mulai sada mamuka sahat tu na mangujungi. Molo tung godang dope angka undangan nami na so sahat di bagasan tingki on, mangido hami gomos tu adapanMu. Taruhon nasida asa sahat tu inganan on, boi tongtong pajumpang dohot nami di bagasan las ni roha. Di bagasan tingki on ale Tuhan rani sipanganon dohot siinumon. I ma na pinatupa ni asi dohot holong ni rohaMu i. Alai mangido do hami gomos tu adopanMu. Asa hupangan hami sipanganon on, anggiat ma koron gogo na imbaru, adong laho mamuji pasangaphon goarMu na badia i. Molo tung na hurang malo hami ale Tuhan mangido tu Ho. Lehon jala sahaphon ma i, asa boi hami sonang so haribu-ribuan di hami na marhula marboru. Di ginjang i saluhut pangidoan nami, jumolo sesa dosa pangalason nami, asa tama jala ganup hami gabe habaoran ni pasu-pasu na sian Ho. Marula-ula hami mandok mauliate tu Ho, jalo ma tangiang pamujian di goarMu, marhite-hite AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jadi songon i ma sipanganon nga boi ma mardalan, di hamu parkatering nami buat hamu ma tulu-tulu ni sipanganon i tuson, asa hupasahat hami tu hula-hula nami Kaban. Jadi dos ma rohanta amang boru ate. Gabe. Ra, ndang pola hundul hita di tikar on ate. Ndang pola, son ma, son. Tabaen ma annon sada kursi ingananna ate, songon i ma annon laho pasahathon hami amang boru. Wah. Hah? Wah, ndang son ma tabaen bola. Pola son ma kursi. Songon i ma tapeakkon. Ison ma tapeakkon. Olo. Mula pola peak do maksud amang boru, mamereng hita situasi angka sipanganon ni tapasahat ate. Lot ma dison langsung tabaen ma sada kursi di ingananna. Oke, oke. Songon i ma tabaen. Molo di kursi na sana, kursi na sana. Nah. Jadi tuson kita. Wah. Parjolo jo tusan ibaen sipanganon i, tu hula-hula Kaban baen. Pardalan ma, kasih kotak. Tu kalimbubu Kaban. Udah bisa. Pe hamu do masa huta nami, urupi hamu. Na mambagi nasi kotak i. Oh, baju babe noni. Mamereng situasi ma. Di hamu hula-hula nami, tarlumobi raja i Tindaon. Raja nami, raja bolon, sombah hami jar-jar 10 pasampul sada simanjujung. Molo tung songon on pe parhundulon ni raja nami. Di hamu hula-hula saginjang sahat tu toru. Situasi na mambaen, i ma juaro partingkian. So tung pola mangabi rohamuna. Unang pola tajujuri angka na masa. Mamereng ma hita di situasi partingkian. Tuson ma. Mardalan ma tu Kaban, Kaban mardalan mendahani. Jadi, di hita STM Parsarang Nauli. Asa taurupi boru ni hasuhuton. Tabagi ma sipanganon i. Parjolo ma sian hula-hulanta. Ibagi ma. Di hita STM Parsarang Nauli. Nyon, nyon, nyon. Bagi parjolo hula-hulanta i. Tuson sude, bagi, bagi. Boi ma ra estafet laho mambagihon, asa hatop. Boi, boi. Estafet ma dibaen, asa hatop angka tuasatanna. Jadi i ma raja nami asa roh ma hami pasahathon adat na hombar tu hamuna. Jadi sitokken ma jo taturhon ingananna amang boru. Oh. Olo. Jadi Sambil songonna dipantau parkatering i. Dipantau cepat parkatering i. Parjolo jo tu kaban. Tu kaban, tu son jo parjolo. Duluan ke sini. Jadi dos ma rohanta, Amangboru. Somek nami hundul. Eta ma. Oh, dos ma rohanta. Tu son ma, eta ma tata ruon on. Ya, mu boru nami. Buat kamu ma tu son, angkat tamu ini hela nami. Hela nami. Buat kamu. Asa tapasahat tu son kita. Duduk aja kita di sini. Di tikar aja kita. Ai dia hela, suta bea. Asa iangkat on. Sudah, sudah. Dua si, dua si. Nah, oke. Mulak dia. Ini do dah. Baru pen mau dipasahat tu kita. Nah. Jadi, wah, raja nami ro ma kami pasahat on. Mauliate ma, Amangboru. Hundul ma kita. Yuk, ma. Rade ma hami, Amangboru. Mangkatai ma ita, raja nami, raja bolon, di hamu kaban margana. Dia di sipahan denggan on, i ma di las ni rohanta, di na marpungu hita di jambur on. Pangataran ni anak, pangataran boru on, paribasan ni boru ma on, si parpamuan ni las ni roha. Alai tangkas do hatahonon nami, raja nami, raja kaban, na so got dipartangkong i mata ni ari. Di naung rampak hita mangudurhon anak nami dohot boru ni raja i boru kaban. Na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon nasida, sian bagas joroh ni Tuhanta marhite naposona. I ma anak nami na gabe helamuna, boru ni raja i na gabe parumaen nami. Laos marpungu do hita i bagas gedung on. I ma dos ni rohanta, di na laho pasahathon adat na gok hami tu hamu hula-hula nami raja kaban. Alani sangap do di hami hamuna, tung songon on pe tudu-tudu ni sipanganon, na boi hupatupa hami, na laho pasangaphon hamuna. Otik so sihataon, godang ma i so sipujion, alai pos do roha nami, hata ni natua-tua ma dipeop raja i, sititik ma na siompa golang-golang pangarahutna, tung songon i pe na boi tupahu kami dalan nami pasangaphon hamu, las ma rohamu, godang ma na pinasuna. Boti ma, laos sada ma dohot dengke, annon ma masih. Annon pe masih jalangan, Amangboru, ate. Annon ma masih jalangan. Biar kita ambil ikan kita. Ayo, jongjong ma hita, berdiri kita, berdiri. Ai dia dengke. Isan ma rohamu, Amangboru. Olo, olo. Kami ma ro pasahathon. Isan ma hita. Olo. Tabuh dengke te. Hundul ma, hundul. Ikan mas di bawah, ikan mas. Di sini. Hah? Olo. Jadi, ison ma hita saluhutna, di hita na mardongan tubu, na pasahat dengke nama hula-hulanta songon i raja dongan sahuta. Iya, ikut juga. Jadi, ayo, biar kita kasih di ikan mas kita. Iya, nanti dulu, biar kita kasih ikan mas kita. Ke depan, ya. Sana, ke sana, ke sana. Ah, iya. Hundul ma, hundul, hundul. Hundul denggan. Hundul denggan. Amangboru. Gabe, nion ma hasuhuton bolon. Ah, pas saurina i sama bak kamu, sama. Sini kita. Las ison do panoropina. Isa, soma, soma. Jenda. Ah, jenda, ya, ya. Gabe pasahat hami, Amangboru. Gabe, Tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Marhite ulos ni rohanta di bagasan sadari on. I ma di na manjalo pasu-pasu pardongan saripeon anak nang dohot boru ni raja i. I ma boru nami na gabe parumaenmuna, anakmuna ma tong na gabe hela nami. Anggiat ma tong sisada tangiang kita, di hita di na marhula-hula na marboru, di parrumah tanggaon anakonta i, sada rumah tangga na sehat ma tong nasida, di tonga-tonga ni keluarganta, tarlebih ma tong nang di jolo ni Tuhanta. Laos marhite i ma raja nami, nangkiningu nge las roha nami, dung ipasahat hamuna tu hami tudu-tudu ni sipanganon. Dalanmuna ma tong ipasangaphon hami, hami hula-hulamuna marga Kaban. Dohonon nami do maka mauliate na pinasahatmuna i, asa mardalan ma na tong inna parbaba ma i nopi-nopi ma sirobian. Horas hami di hula-hulamuna na manjalo, horas nang di hamuna di raja nami na mangalean. Baik, Amangboru. Dison ma pasahat hami tu hamuna dalan nami tong las ni roha nami, pasahathon dengke si murur, dengke si tio, jala dengke sahat. Paridian nami me man tangiang nami tu Tuhanta na mertua Debata, asa nggiat metong diamuna saluhutna di keluarga besar ni amang boru nami, rap mududuri rumahmuna tu lolo nang dohot tu toruan. Lam tutuina metong angka pardidamuna, tutuina angka padaramamuna nang tu angka ramangiut. Deke sahak metong na upasan nami on, marhite tangiang nami siak kami angka hurim ulomuna, sahat metong angka na uli, sahat metong na keringgat diamuna, tupahan ni Amanta na mertua Debata. Nami ma songon hata ni natuatua na mandok, asa pusuh ni jabi-jabi menna tu bulung ni si marlasuna. Tuk songon on pe deke na boi pasahat nami tu hamuna, tu sude hamuna keluarga besar ni raja guru nami, Tuhanta Debata tok pasahaten angka pasu-pasu. E ma tutu. Horas ma hita. Horas ma, horas. Salam kopi masih jalangan. Olo. Jadi songon i ma sesuai pekkatai raja nami, jambar ni adopon mangihut do, holan ulu deke mulakina ma sipasahatonmu tu. Jadi, asa las hombar di perjalanan. Jadi, memang baru ati. Raja mengela nami buat tamu piring i. Udah bisa kita dulu. Palastik i. Sebentar dulu, deh. Yo, apa tadi pengantin tadi mana? Iya, itu. Oh, enggak di. Jadi di dia do tahungan, dang karo tahungan. Ganti baju mungkin, enggak. Na suara enggo tahungan. Jadi, amang boru. Gabe tulang. Songon i ma urana masa di angka di pertikian on. Olo. Parjabaraten nangkin jambar ni adopon mangihut. Olo. Jadi, situasi di Girung on nang boi sob bagi honota on. Las upasahat nami ma tu hamuna ulu deke mulak tu amang boru. Olo. Las ma rohamuna, ale sanang ma hita lewat bagi amang boru ate. Olo. Mamereng ma hita di dekat situasi tempat amang boru ate. Las ma rohamuna amang boru. Holan ulu nena ma sebul. Sama mano ta amang boru. Iya. Ah, roh ma hamu boru nami, hela nami. Buat kamu jotusan, sesuai do pekkatai, dang boi dison bagion on. Olo, siana mano ta bagi. Holan piring i buat kamu tuson. Adong ma ruangan khusus. Pengantin. Mana tadi pengantin itu? Ganti baju orang itu ya? Iya, iya, pakai ganti baju. Ganti baju. Songon i leleng. Rojo mengela nami, hela nami. Buat kamu mau tu pudi. Pasahat hamu ma deke tu helamuna. Jadi, tu borumu. Ganti baju deke ras, tokin ma jolo amang boru ate. Olo. Ah, idat hamu menda tu pudi, asa boi dibagi pudi. Olo, eh? Ah, nia maju diidat tusan. Buan tongan in apung. Alok mesi. Dohot dekian. Hamu ma mangaturhon i sude. Bang. Macam mana dibikin, Bang? Nge diopungi. Buat deke nao. Deke ino ni kamu do. Nasi, nasi. Jadi sabar ma jo hita hasuhuton peranak Pakpahan, ala nunga ia lebe, na so sahat dope. Ayo, Dok. Boi ma langsung i, langsung tukang palatik dulu. Jadi pasahat ma jo parjolo, ngai dia suta pe ai. Pasahat ma jo parjolo. Pasahat ma jo parjolo tu Pamarai. Tu Pamarai. Eh? Salimba masuk me. Pamasuk ma tu ikan, tu ikan i pasada ma songon i. Nia ma pinggan tarungan doh deke tu Pamarai. Ama ni aha dei? Laem, laem, laem. Pamarai, ama ni aha? Bapak Kris. Tes. Pamarai, ama ni Kris. Amangboru. Gabe. Tulang ni hela nami si jalo tintin marakup, i ma paras doli nami, dina si amangboru. Mauliate ma, las ma rohamuna. Pasahat ma jo tulang deke tu helam. Ole, tulang. Pasahat ma jo deke, asa boi pasahat deke tulang nami. Tu helam. Ai, naso sai dope. Eh? Naso sai dope mergati. Oh, ido, mergati dope nina tulang. Wa baenon. Nia ma tu tulang nami. Pinggan tarungan ma on don, lopan mangan deke, taruli hami, dipasahat hula-hula nami. Tu hula-hula nami raja i Tindaon, tulang ni anak nami. Pasahat ma Tinggal tahungan doh deke tu si manggokon. Bapak Piki. Bapak Piki. Tu si manggoko, Bapak Udana, ama ni Piki. Tu si manggokon. Si ma jomai. Tu si Hutu Apang, tu si Hutu Apang, na boruna. Sada nai banam, ba sada nai, deke. Asa hok di mana? Aina sorodo pe, ngai dalan inna. Parorot. Parorot na boru nami. Baru got Bonggoli ma, mulai ma bai. Satonga-satonga pe. Nyom ma tu pomparan ni ompung nami, Ompu Hobung. Pomparan ni ompung nami, Ompu Hobung. Pomparan ni ompung nami, Ompu Hobung. Ompu Hobung. Nyom ma tu pomparan ni ompung nami, Ompu Hobung. Nian parkoranan, Pak, nianan. Nianan naroan. Nah, liam ma tu tulang. Tu Tedaun. Nyom ma Japar tu tulang nami Tedaun, sian ukur ulu deke mulak. Nyom ma tu pomparan ni Puter Raja Singal. Raja Singal, nge dia ketua, ketua. Tulang Sidabutar. Nyom ma tu tulang nami Sidabutar Jabar. Pasahat ma jo tu tulangta Sidabutar. Tu tulangta Sidabutar. Satonga pe bain. Nyom ma pinggan perlopanan tu tulang nami Sidabutar. Tulang Sidabutar. Maksudnya telak kali waktunya gitu. Bagus ya ini. Ini seduki mana boru ikan ni bain seduki ikan ni. Bona tulang Sijabat. Bona ni ari Sidabutar. Tulang Rorobot Gultom. Tuson lea, tuson. Tu hula-hula Tindaon, tu tulang Tindaon on. Pasahat ma muse. Ino. Tulang Rorobot Gultom. Las pasahat do Jabar nga. Hula-hula na marhahamaranggi Simatupang. Lah kamu tuna punasa Simatua i. Hula-hula na marhahamaranggi Sihombing. Tersema. Tu bona tulang Sijabat. Bona tulang Sijabat. Bona ni ari Sidabutar, bona tulang Sijabat. Bona tulang Sijabat. Bona ni ari Sidabutar. Hula-hula na mertindodorot Simatupang. Saotik-saotik pe bagi-bagi. Hula-hula na mertindodorot Simatupang, las sahali merdala ma bado Sihombing. Tulang Rorobot nunga nakikan. Niom ma tu haha doli, pomparan ni ompunta Hutaraja. Lopa mangan mohon dohot deke tu haha doli Hutaraja. Ba ma deke. Satipul. Tu haha doli Hutaraja. Dohot anggi doli si Godak Fohor. Haha doli Hutaraja, anggi doli si Godak Fohor. Dongan tubu Simora. Pariban na mangalap boru ni raja i boru Tindaon. Na mangalap boru Cindaon. Udah. Tu Raja ni Dongan Sahuta, STM Nasir Tanjung Anom. Ido, angkana si marsipanganon, asa ibagi ma sipanganonna. Angkana si marsipanganon dope, sude ko marsipanganon. Tu Raja ni Dongan Sahuta nami, STM Nasir Tanjung Anom. Tu punguan ni Raja Singal Kota Madya Medan. Langsung dibagi. Ini langsung dibagi. Kita STM Parsaran Nauli. Alang karo edan. Langsung dibagi. Tabagi. Asa dibagi. Parsaran Nauli. Langsung mau dibagi. Asa tabagi danon. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Cek, cek, cek. Cek, oh, cek, cek. Tu punguan ni Toga Pakpahan. Cek, cek, hei, hei. Hei, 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 cek, lo, cek, hei, hei, cek, lo, hei. Cek, lo, cek. Hei, cek, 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 lo, hei. Cek, lo, cek. Cek, lo. Cek, lo. Si. Niom ma tu bere. Bere ni Pakpahan. Bere. Bagi. Cek. Cek, lo. Niom ma tu pangula ni huria GBI na mamasu-masu anak dohot parumaen. Pangula ni huria GBI na mamasu-masu anak dohot parumaen. Nian nasida. Adong dope. Ibebere, ibebere. Ibebere ni Pakpahan. Ibebere ni Pakpahan. Niom ma dengke tu ibebere ni Pakpahan. Bere boru-boru. Ibebere ni Pakpahan. Boi. Niom ma tu STM Ombar Balok. STM Ombar Balok Najat Tanjung Selamat. Nas Tanjung, nas. Nasa Tanjung Anom. STM Ombar Balok, nasa Tanjung Anom. Hah? Punguan Raja Oloan, na sian Tanjung Anom. STM Ombar Balok, na sian Tanjung Anom. STM Ombar Balok, le tu dongan sahuta i nangkin, ngai dia. Pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Le tu STM i. Songon i ma panjou pinggan panganan dohot dengke na boi hupatupa hami. Alai molo adong dope na hurang lobi, ambo adong silap hami, rade do hami na laho patupahon na hurang gora hami. Mauliate ma saluhutna. Molo adong dope na so dapot sipanganon, atik bohari pe adong, rade dope dison. Molo adong na so dapotan sipanganon paboa hamu, adong dope rade dison. Tor marturu ma. Oh, iya do? Oh, oke lah. Nah. Turang asa huta ngasahan. Asi. Oh. Tu pungu-punguan. Alo, alo. Oke. Boa raja nami, asa boi tulang nami pasahat deke. Ido no be ma hami amangboru, deke nami be nak pasahat hami amangboru, sabar ita sitokin amangboru. Jadi asa tapasahat ma deke tu boruta, dah tu elata. Masuklah, masuk di sini, Lea. Jadi kami minta kepada kalimbubu kami Kaban dengan rombongan sabar dulu karena masih makan. Kalau sudah bisa nanti selesai diserahkan ke gereja untuk apa, doa habis makan, bisa nanti kami serahkan waktu. Ya, sabar kita. Pol be kata Kak Rama. Kata Kak Irang. Pol be giginya Kak Mata. Jadi ngasai tulang. Satokin abang guru, satokin abang guru. Asa jolo ngasa tabi jo abang guru ate. Olo. Nio ma tu pembaran opunta, Opu Hambung. Opu Hambung. Ai dia, Pergang Suro. Raja Singal. Nah. Ngai jalo naki. Opu Butu Raja. Opu Butu Raja. Opu Butu Raja. Namora Sori Taon. Nah. Pulo Nagodang, Parsuratan, Partibi Raja, Hahadoli Huta Raja. Hahadoli Huta Raja, Oma siapa Naboli tu Hahadoli Huta Raja. Anggi Doli si Godang Pohul, le tu nasida. Le ma tu Huta Raja. Niom ma tu dongan tubu Simora. Simora. Pariban na mangalak boru ni raja i boru Tindaon. Pariban. Tu contoh naki pudi on. Nai leka butuh borunta Jambara, Persanggulan. Bere dohot ibebere. Amangboru. Bere dohot ibebere. Gabe tulang. Gabe pertikir tuamu amangboru. Gabe ma raja nami. Jadi songon i manang di hamu hula-hula nami raja i Tindaon, ma dapot be tingkina. Mula tung songon i pe tulang, on ma tingkina pasahaton deke hamu tu beremuna dohot borumuna. Bere bebere nunga. Tu pangula ni huria na mamasu-masu. Pangula ni huria na mamasu-masu. Anak dohot parumaen. Lek kamu, denggan kamu. Pangula ni huria. STM Barbalok. Nasia Tanjung Anom. STM Barbalok. STM Barbalok, sia Tanjung Anom. Ngalawi mana tusan. STM Barbalok. Laus pasahat ma do pemerintah setempat. Tu punguan-punguan. Punguan. Raja Singal, Toga Pakpahan, Tanjung Sari sekitarna. Punguan ni Raja Singal Kota Madya Medan dohot punguan ni Raja Oloan sian Raja Singal. Punguan ni Raja Oloan, hula-hula i, na sian Tanjung Sari, Tanjung Anom. Mauliate ma, ai be sikop be, nga sikop be. Jadi songon i ma tarsingot ni perjambaran ulu dengke mulak na boi hupadalan kami. Molo tung na hurang kami padalanton, rade dope hami, molo tung na dong na silap hami salpu. Jadi, boah, adong ai kapangan dope hubereng nuaeng gudang on. Jadi mamere kita di partingkian, molo tung songon i pe hita na marsijolo-joloan di mangan on, ala nunga dapot be tingki pinasahat ma tu pangula ni huria GBI Sei Wampu, i ma na laho patupahon tangiang simpul mangan. Tu pangula ni huria GBI Sei Wampu, tangiang simpul mangan. Jadi, mauliate ma, naeng taujungi ma parmanganonta di bagasan tingki on. Andorang martangiang kita, naeng kujahahon saotik sian hata ni Debata. Saya akan bacakan dari firman Tuhan, Mazmur 133 ayat 1 sampai 3. Demikian firman Tuhan. Nyanyian Ziarah Daud. Sungguh, alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam berdiam dengan rukun, seperti minyak yang baik di atas kepala, meleleh ke janggut, yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya, seperti embun Gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion, sebab ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat, kehidupan untuk selama-lamanya. Mari kita dengan tertib, kita berhentikan dulu segala kegiatan yang lain, kita akan berdoa. Mari kita berdoa. Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, pada siang hari ini, Tuhan, kami layak mengucapkan syukur, Tuhan, kepada-Mu atas segala berkat dan karunia-Mu yang senantiasa mengalir di dalam kehidupan kami. Terkhusus, Tuhan, kepada anak kami yang telah menerima pemberkatan nikah yang kudus pada hari ini. Kami berdoa, Tuhan, jadikanlah rumah tangga daripada anak kami menjadi rumah tangga yang berkemenangan ke depan ini. Kami tahu, Tuhan, dalam perjalanan hidup ini akan banyak melihat, merasakan berbagai-bagai tantangan, baik di dalam pernikahan, di dalam rumah tangga ke depan. Oleh karena itulah, Tuhan, kami berdoa dengan sungguh-sungguh, kiranya Engkau kembali, Tuhan, menjadikan rumah tangga mereka rumah tangga yang senantiasa taat, tekun, berkobar-kobar di hadapan-Mu, dan menjadi rumah tangga yang selalu berkemenangan dalam segala perkara yang mereka hadapi, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, kami percaya hal itu akan terjadi karena Engkau adalah Tuhan di dalam kehidupan mereka. Tuhan, sudah berakhir acara kami pada saat ini, makan minum daripada berkat-Mu yang Kau sediakan lewat kekayaan-Mu, Tuhan. Biarlah itu semua, Tuhan, boleh menjadi kekuatan bagi kami, bagi tubuh kami, untuk kami gunakan mengerjakan pekerjaan kami, terutama memuji dan memuliakan Engkau. Dan kami berdoa untuk rentetan adat-adat yang akan kami laksanakan lagi, Tuhan. Tuhan kiranya senantiasa menjadi penasehat dalam acara ini. Engkau memberikan damai sejahtera, sukacita di dalam acara ini sampai berakhir nanti, Tuhan. Engkau dipermuliakan. Terima kasih, Tuhan, di atas semuanya itu. Engkau ampuni, Engkau kuduskan kami atas segala dosa-dosa kami, supaya kami layak untuk menerima berkat-berkat daripada Tuhan. Terima kasih, Tuhan, inilah doa kami, Tuhan, pada saat ini yang kami panjatkan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Kupasahat ma tu hasuhuton. Mauliate ma di hamu perhalado ni uli ni anak. Sebelum kami menerima undangan kami, kami berikan kesempatan untuk kalimbubu kami kaban sesuai dengan konsep apa yang dicita-citakan. Kami berikan kesempatan untuk kalimbubu kami kaban. Man kam, leboh kami dari PJJ Sektor 2 Medan, Rumpun GBKP Tebing Tinggi, arisen kaban ras anak beruna, kesusuren Lau Lingga. Persadaan kaban mergana ras anak beruna, Kota Tebing Tinggi. Reh kam enda, Persadaan Ginting mergana, anak ras anak beruna, Kota Tebing Tinggi. Enda ileboh kami kam lah ngerana kam maka berekenndu pedah-pedah telah-telah man penganten. Ea, leboh kami kam kerina siah-iahen kam maka pedas, maka siserahken ku adat Batak. Oh, bage ia. Mari penganten, penganten, mari. Ea, enggo ka banci gunaken, ih, kai man denga ke? Aku. Ih, ula keris ribut kalak, nah. Anak beru ras anak beru menteri, anak beru pemeren bas kaban mergana. Mari, maka enggo dung bas ita. Ula ndekah. Ea, ja kam da kerina, sekali ku bas kita. Runggun Gereja GBKP Tebing Tinggi, PJJ Sektor Jalan Medan. Arisen kaban ras anak beruna, kesusuren Lau Lingga. Persadaan kaban mergana ras anak beruna Tebing Tinggi. Persadaan Ginting mergana ras anak beruna Kota Tebing Tinggi. Ea, kerina kam. Maka enggo, si enggo ndai ngerana lanai ka pedah, ya. Mari. Mari kerina. Anak beru kaban, anak beru menteri, anak beru pemeren, anak beru. Jadi itu semua buah kamu menganan tumpak i. Buah kamu menganan tumpak. Sambil meracara hula-hulanta kaban. Inganan tumpak. Nah, ison ma bai. Naung da pola. Boi do. Ison ma bai. Jadi songon i ma nang di hamu saluhutna nahuanta kami. Ngolo tus songon i pe partikian mamere kita di situasi dohot kondisi. Songon i ma jo haroan partikian on waktu na singkat on. Jongjong ma hita dison, jongjong ma hita dison. Mari, mari. Asa tajalo harorona. Hea. Jongjong ma hita hasuhuton. Harena kam kerina. Jongjong ma hita hasuhuton. Oh, marbaris ni sok kundul. Ngai dia hasuhuton, isi ma ni sini, sini, sini. Ala. Hea, ja kam da kalimbubu kami kaban. Ja kam da mama, mari, ja anakndu da kerina. Jadi nunga mangarade hami manjalo haroromuna. Marbaris hita hasuhuton. Na sian gereja inna, sian gereja na sian tebing. Alana on ma partikian di na manjalo haroromuna na marholong ni roha tu hami. Molo tus songon i pe partikian i marboa baenon ma hita. Ro ma hamu amang, ro ma hamu inang. Sude angka na marholong ni roha, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni bere, raja ni dongan sahuta, ale-ale, saluhutna na marholong ni roha tu hami. Ida jala hita musikna, Mang. Amang parmusik nami, Bang. Gabe, Mang, gabe. Ba masih togu na huduli. Ida ro ma hita, Mang, ina. Ala ia dogen nai, dogen nai nang dogen. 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 Iya, iya. Sadia nai nang Pinasahat ma tu gereja GBI Sewaku. Ja kam da kalak tebing da kerina. Ih. Kalak tebing ku jenda. Mari, ula kari, ih. Ndok perlausendu e, ula kari permenek-menek kam. Ha, kaban mergana, tading kam jenda kalimbubu kami. Bas kende, reh kam acara iterusken. Ya? Iya, stop jo, stop kin, stop kin. Sebentar. Iya, jangan pulang dulu. Terpujilah Tuhan atas segala kemurahan dan kebaikan-Nya, sehingga acara demi acara dapat kita lalui dan cuaca yang indah juga diberikan yang terbaik. Jadi kami dari GBI Sewampu, Gereja Betel Indonesia Jemaat Sewampu, mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat anak kami. Semoga menjadi keluarga yang berkenan di hati Tuhan, di hati keluarga, demikian juga di hati pemerintah. Inilah kami menunjukkan sebagian dari jemaat Sewampu yang dengan spontanitas, begitu melihat undangan, kami berdatangan menunjukkan karena kami merasa ikut bersukacita pada siang hari ini. Inilah, pada kesempatan ini kami ingin menunjukkan sukacita kami, sekaligus juga parmusik nami. Gabe, gabe. Baik, kamu ma ende marulup-ulup tondiki. Ya. Selamat buat pengantin. Asik. Marulup-ulup tondiki, anak Semua tu Pakpak, Tanjung Sari, Tanjung Selamat, dohot Tanjung Anom. Mangadupi las ni rohanta tu dongan tubuta. Sekalian ma dohot punguan Raja Singal Kota Madya Medan. Rap masuk ma dohot punguan ni Pakpahan Tanjung Anom. Punguan ni Raja Singal Kota Madya Medan. Gabe ma jala horas. Jadi mauliate ma parjolo di Tuhanta, di las ni rohanta pala di bagasan tingki on. Jadi mancai las rohanami, naksian donganmuna, anggimuna saluhutna, di na lau mangkalassona pala di bagasan sadari on. Sai anggiat ma tutu gabe rumah tangga na denggan i, rumah tangga na uli, apalagi di jolo ni Tuhanta tu tingki angka na naeng ro. Jadi sidohonon nuaeng tu hamu na dua, tubuan lakla ma tubuan singkoru di Purbatua, tubuan anak ma hamu tubuan boru, asa dong adong donganmuna saur matua te. Jadi las rohanami nuaeng, nang songon i di amparanami nuaeng dohot anggi borunami, ro hami ison i ma songon na laho mangihut hamu, marlas ni roha hamu di punguanta, marlas ni roha hita saluhutna. Jadi on ma pamuhai nuaeng puang di ho, mago mangkasah hita te, karna adong di badan, sai anggiat Tuhanta parholong roha i, mambolongkon sude sait sian dagingmu, jala anggiat mulai sadari on, hipas ma ho di bagasan Tuhan i, hipas di na laho paudurhon angka anak dohot boru nang angka tupa ompu angka na naeng ro. Sidohononnami, andor hadumpang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nangnang ma ho puang saur matua, asa sahat leleng mangolu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono ate. I ma sidohonon kami sian punguan hita Pakpahan, adong do tabaen tong anggar rumah tangga nuaeng. Otik so sadia i, sidohononnami tintin na tinopa ma, hodong lais ni rumah, otik so sadia tabaen i na gabe anggar na sarta Tuhanta Debata ma na gabe manggohi pasu-pasuna. Jadi mauliate ma, antar songon i ma huilala hami hata sian hami hata na pendek, gabe boi boanonmu tu jabu marlas ni roha ho dohot sude hita saluhutna, da ba ujung ni hatanami nuaeng ba. Eme sitambatua do parlinggoman ni siborok. Tuhanta Debata do anggo sidok tua. Saluhut ma ita na mardongan tubu diparorot jala dipasu-pasu ate. Jadi na mangalna mambaen panguripion. Oh, Raja Singal, pasata. Berapa menit? Baiklah, terima kasih. Kami dari Pakpahan Raja Singal mengucapkan selamat dan tetap berbahagia dalam pernikahan ini. Hanya ada beberapa yang perlu kami sampaikan. Di dalam pernikahan ini, sekolahnya itu sepertinya nggak ada, sekolah nikah itu nggak ada. Tapi di dalam rumah tangga itu supaya tidak cekcok umpamanya, kami tidak menginginkan itu. Cukup dua saja yang perlu diperhatikan mengenai pengertian dan perhatian. Bagaimana keadaan istri, bagaimana keadaan suami, kalian mengerti. Dan berikan perhatian. Bagaimana keadaan mertua, bagaimana keadaan bapak-bapak ibu di sana, demikian juga, saling timbal balik. Kalau ini kita bisa pelihara dengan baik, saya yakin ribut tapi rukun. Kalau rumah tangga itu nggak ada yang tidak ribut, pasti ada ribut, tapi harus rukun. Nah, itu ya. Jadi kalau dalam rumah tangga itu satu tambah satu sama dengan satu. Kalau matematika dua. Jadi kalau kata istri satu tambah satu satu, jangan kata suami satu tambah satu dua. Karena itu akan bisa membuat perpecahan. Kenapa saya katakan satu tambah satu satu? Karena satu kalian nanti bersatu. Bersatu pikiran, bersatu jasmani, rohani. Itu yang perlu saya sampaikan. Semoga pernikahan jadi berkat. Terima kasih. Ada tambahan? Jadi songon i ma, Ompu, di haroro ni punguan ni Raja Singal Kota Madya Medan. Molo tung songon on pe nuaeng harorona, so tung pola ijujuri ho na masa. Situasi dohot kondisi na masa do tarlumobi di Indonesia on, bahkan di seluruh dunia. Atina si na hudok, unang pola ilului-lui ho, ai songon on do hape Raja Singal i. Situasi ma na mambahen dohot kondisina. Alai sope do pasahaton songon anggaran dasar sa punguan STM, i ma punguan ni Raja Singal Kota Madya Medan. Sian kita do on jala tu hita. Jadi pos roha nami, sotung pola dihata ho, sititi ma nai sompa golang-golang pangarahutna tu songon i pe anggaran dasar dalan na laho mangurupi. Laos songon i nang tumpak pribadi, lepas pribadi, las ma rohamu, godangna pinasuna. Berbahagia ma penganten. Amang parmusik nami. Sianjur inna mula-mula, Sianjur mula tompa. Sian i do haroro ni habisuhon di halak Batak. Naing manortor ma hami. I ma Toga Pakpahan, Tanjung Sari sekitarna, dohot punguan Raja Singal, Kota Madya Medan. Ndang sian i pola hita laho. Tarbarita do hita i ulina, napuran ni Dairi ni atup ni boru Angkola, di bibi daina di tolona do tabona. Naing pasahat tumpak hami, baen amang, arang-arang Dairi ma, i ma hatana, i muse ma na nidokna. Baen amang. Jadi di hita marmangan tubu sotung pola hita marhehe na uli, pasahat adat dope hita tu ula-ulanta kaban. Molo tung adong pe na laho pasahat tumpak pangurupion tu hami bona ni hasuhuton, rade dope hami songon i nang punguan. Auk buarung pe, mauliate ma di hamu angka damang dohot dainang, sai anggiat ma ditambai Debata angka pasu-pasu tu hamu saluhutna. I ma di na mangalen roha dohot pikiran, las ni roha tu hami bona ni hasuhuton, dilean hamu do, i ma songon holong nasa hamu nai. Sahali nai hami mandokkon, sian hami hasuhuton marga Pakpahan, mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna. Jadi, adong dope? Ise? Adong asa huta te? Di hita STM Parsaoran Nauli. STM Parsaoran Nauli Tanjung Selamat, sekitarna asa ro ma hita tuson asa tabaen acaranta, laho pasahathon anggaran dasar ni STM-ta suang songon i nang tumpak pribadi. Tapahinca saotik, amang inang. Tapahinca inang, tapahinca amang asa humatop mamereng partingkian jam 4 ingkon selesai acara adat. Jadi, mauliate ma ala dison do hamu sebagai seksi adat ni STM-ta, hupasahat hami ma tu hamu. Laos hamu ma pasahathon tu ise. Jadi mauliate ma, nga dos rohanta, sisada hata ma hita sian punguanta STM Parsaoran Nauli, hupasahat hami ma tu Amang Hutapea. Jadi mauliate ma di ketua nami, anggo apala sahali on ninna rohangku, anggo pasahathon hata na uli na denggan, ndang ke manolak au. Alai apala boruna do au, ninna rohangku, pinasahat ma tu seksi adat. Jadi nama, mauliate ma di hita. Ate, adong siak kamu ina, mandok hata. Sada ma ita, sada si lompa gadang mate, dua si lompa puli, sada pe mangkatahon sude ita tapa dulu. Di hamuna keluarga ni lae nami si Pakpak. Di bagasan tingki on merlas ni roha ita. Ala naung mangalap parsaripeon anakta dohot parumenta. Sian hami STM Parsaoran Nauli. Si pardohot di las ni roha. Tung ma sai denggan ulaon i. Tahamalatehon ma i tu Amanta Debata. Si anggiat ma di na mamungka parrumahtanggaon ni gellengta. Bintangna rumiris, tombunna sumorop. Anak pe dia si riris, boru pe tung torop. Jadi di hamuna keluarga ni lae nami Pakpak. Sesuai dohot anggaran dasarta. Sian hita de mulak tu hita. Di luar ni angka na marholong ni roha. Las ma rohamuna manjalo i. Jadi, sian hami kadongan las nu, las sian roha nami di ulaonta sadari on. Sahat solu ma, sahat tu bontean. Hupasahat hami nang tumpak nami tu hamu, sai saur ma hita bagean. Amang pande nami, asa top hita muda. Baen ma jo amang garang-garang darina i. Asa hupasahat hami tumpak nami. Garang-garang dari. Lagu aha do, Amang? Arang-arang dairi, inna. Jadi unang tor mulak hita na mardongan sahuta, na rap pasahathon adat do hita tu hula-hulanta kaban. Dongani hamu. Tumpa adong dope angka na mangalehon pangurupion tu hami bona ni hasuhuton. Molo tung adong angka punguan. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi, begitu juga permen kami, permen adat dengan hukum di dalam Batak Toba. Bisa kamu ambil banyak, tapi sedikit. Ambil. Taruh ke kantong anak kami. Banyak, tapi sedikit. Ya, gini dia. Coba. Satu tangan, satu tangan. Nah, iya. Nah, oke. Taruh. Cukup? Cukup? Sekali lagi untuk dia. Ambil sekali lagi untuk dia. Oke. Nah. Ai enggo siaut tebing mo parumenta, pos rohanta. Tor tarida de ma. Tor tanda do. Jadi songon i ma. Di boru nami, atur hamu ma on. Boru nami. Atur hamu ma. Dia do boru, boru do. Nah. Paringgak hamu. Baik hamu anno sada arga 5.000 di bagasan. I ma tu perkatering. Jala songon i ma hela nami dohot boru nami. Paringgak hamu ma, bere hamu ma tikar i san, adong dope nangga balas, adong inganan ni hula-hulanta i son. Dohot hula-hula ni hula-hulanta kaban marga Ginting margana. Boru nami, hela nami. Di sana adong do tikar, tikar. Ibuat ma jo tu son. Abu Ubul, cari tempat masing-masing. Nah, udah bisa duduk pengantin. Boa di hamu hula-hula nami Raja Ikaban. Ninna roha nga bobe raja nami na la mulanta pangkatai on. Hela nami, boru nami, boru ni Pakpahan. Hela ni Pakpahan, bere ni Pakpahan, buat hamu jo tikar disan. Dalanna tu toilet anak ronggo tikar isi. Buat hamu jo kapala nang kapala tolu nai. Asa ibahan tu soh. Jadi di hita na mardongan tubu Pakpahan dison ma hita, raja ni dongan sahuta, STM na sian Tanjung Anom, songon i nang raja ni Pariban, hula-hula nami. Wah, ima. Amangboru. Unang apala di toru hita laho bereng, cukup memadai na olo tapageser meja kursi on tu jolo. Tu jolo. Wah, olo tu ditari kursi on tabaen. Tago ma inok hamu sumni. Songon na denggan na maranak, denggan kita mersiadopan. Ayo. Unang apala di toru bera. Wah, bes rohanta mate. Gabe majalah horas. Olo, kau denggan kurasa. Atau baik kamu mah, denggan kamu mah hudulan ni hula-hula jorok pakai. Nah, turun mah. Doa iso. Pas kui mata baen ate. Olo, dak pola bero rasa di tikar hita. Jadi, buat kita keluarga besar marga Kaban. Kita duduk di kursi aja, kita nggak usah duduk di tikar, duduk di kursi kita. Biar kita aturkan ini tempat duduknya anak boru kita, biar ke sini dulu anak borunya. Biar diatur tempat kita. Jadi soma, kursi on ma ipadenggan. Ah, ibahan ma kursi on. Songon i ma rata baen. Jadi di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta si Toga Pakpahan, dohot punguan ni Toga Pakpahan na sian Tanjung Sari sekitarna, songon i na punguan ni pomparan ni ompunta Raja Singa, boru ibebere. Simatua ni boru, bola pirang ma hamu. Songon i nang raja ni dongan sahuta, Pariban, sahundulan ma hita. Hula-hula nami Raja i Tindaon. Tulang Sinabutar, bona tulang Sijabat, bona ni ari Sijabat, tulang rorobot Gultom, hula-hula Martino Dobon, Gultom dohot Sihombing, di sambola siabung nami ma hamu raja nami. Hula-hula na marhahamaranggi Ginting, songon i nang di hula-hula naposo. Sinaga dohot Damanik, hula-hula naposo. Sinaga nang dohot Damanik, di siabung nami ma tulang muna sude tulang. Rap sahundulan ma hamu dohot kalimbubu nami Ginting margana. Iya, udah. Keluarga kalimbubu kami Ginting margana. Ison ma hita marnatampak di hita na marhahamaranggi Pakpahan. Tapasigop saotik, tapake tikki on. Di hamu hula-hula nami Raja i Tindaon. Tulang Sidabutar, bona tulang Sijabat, bona ni ari Sijabat, tulang rorobot Gultom, hula-hula na Martino Dobon, Simatupang dohot Sihombing, sambola siabung nami ma hamu. Eh? Ibu ari, ibu ari do. Iya, kalimbubu kami Ginting margana. Iya. Di siamun, sebelah kanan, iya. Iya. Semua kalimbubu Ginting margana. Di depan lah, depan, depan. Bisa depan ini lah. Semua kita panjangkan terus, panjangkan terus. Hula-hula nami Tindaon, tulang nami Sidabutar, bona tulang nami Sijabat, bona ni ari Sidabutar, tulang rorobot Gultom, hula-hula na marhahamaranggi Simatupang dohot Sihombing. Dison ma hamu, Amang Raja Bolon. Di siamun nami on. Jadi bohali hamu hula-hula nami kaban, perjolo ma hami marsiragetan janah mangido pas dos ni roha di hami angka na marhahamaranggi Pamoro Pakpahan. Mauliate amangboru, aek godang tu aek laut, dos ni roha si baen na saut. Na rohani, ido somalna, siak hamu ma perjolo amangboru ate. Mauliate ma. Amangboru nami. Sahali nai pinatangkas pinadua hali, di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta si Toga Pakpahan, songon i nang punguan sian Tanjung Sari, songon i nang Raja Nongan Sahuta. Pariban nami na mangalap boru ni raja i boru Tindaon, sahut dula ma hita, di hita na mardongan tubu. Boru, bere, bebere, simatua ni boru, sabu lambirang nami ma hamu, asa sikompa mu sariaon nami. Songon i ma nang di hamu sangap nami, hula-hula nami, raja i Tindaon. Sabu lasiamu ma hamu raja nami, asa tuturi hamu hami, di na laho mangkatai dohot hula-hula nami Raja Kaban. Songon i nang tulang Sidabutar, bona tulang Sijabat, bona ni ari Sidabutar, tong ma di sabu lasiamu nami raja i. Boa di hamu tulang nami Sidabutar. Tulang rorobot raja i Gultom, tong ma di sabu lasiamun nami. Hula-hula na marhahamaranggi, Simatupang dohot Sihombing, tong ma di sabu lasiamun nami raja i. Boa raja nami, nga rade raja i. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma nang di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta si Toga Pakpahan, molo masa songon on di hita di Kota Madya Medan on. Dongan sahuta, STM, na sian ison ma hita mang, isi ma hamu. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta si Toga Pakpahan. Sai tamulai do jolo santoru, baru tapatangkok tu ginjang. Ope, di hamu anggi dolani, anggi doli nami pomparan ni ompunta Toga Ompu Hombung. Ala di hamu ma mata ni ulaon on. Dangkana do na sanduduk, rantingna do na sanduduk. Molo hasuhutonmu, nian hasuhutonku do. Alai asa martangga na songon balatuk, marancibus songon unte. Baen ma mang asa rajana manjalo, raja na mangalean. Hupasahat tu hamu, pomparan ni ompunta Ompu Hombung. Di hamu hela nami, lian hamu miko. Jalo jo miko sana. Ai dia hela i? Boa. Mauliate ma, jalo hamu jo mika. Ala dong do hita dua tolu pomparan ni ompunta Raja Singal. Au na mangkatai on sapomparan ni ompunta, i ma Ompu Tarturi. Di hamu anggi doli nami Ampa Majar, marsoara hamu, asa baen hamu baritamu sian i. Pomparan ni ompunta Ampa Majar. Hamu angka anggi nami. I ma Ompu Siahaan, Ompu Sangkuna, Guru Bandaulu, Pagar Nagugun. Marsoara hamu. Baen hamu soaramu. Gabe ma jala horas. Gabe ma jala horas. Saonari di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Hinirean na gabe na sangap i. Pitu hita na marhahamaranggi. Haha doli Jori Batak, bona ni hasuhuton ma inna Raja Singal. Si nomor tolu ma Buntu Raja, si nomor opat Namora Soritaon, si nomor lima Pulo Nagodang, si nomor onom Parsuratan, si nomor pitu Portibi Raja. Molo na masa di hita salah satu di na pitu on, na onom nai ma mardos ni roha, na laho paturehon ulaon ni di hita na marhahamaranggi. Ope, molo tung adong inganan on. Haha doli nami Jori Batak. Gabe ma jala horas. Anggi doli nami Buntu Raja. Gabe ma jala horas. Ope hupasahat hami ma tu hamu anggi doli nami Namora Soritaon. I ma Ompu Marguru, Soimbangon, Marbona, Sihori Siulubalang na Begu, Sigontam di Banua. Hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamuna haha doli nami, hami do na mangkatahon sian Namora Soritaon. Na mardos ni tahi hami, na marhahamaranggi nuan sian Namora Soritaon, sisada hata hami. Ia, laos au ma pasahathon nuan tu hamuna, haha doli nami, asa hamuna na manuturi ulaonta pala di bagasan sadari on, ho do au, au do ho. Jadi tuturi ma puang dohot denggan, jala sipanurupi hami sian pudi. Mauliate ma, tarsongon i ma sian hami. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Hinirean Lumban Bosi. Nunga marsisangap-sangapan hita. Ope di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Toga Pakpahan. Tolu hita na marhahamaranggi Huta Raja, Lumban Bosi, Sigodang Bohul. Di hami ma anggi dolimuna, i ma Sipaitonga, Lumban Bosi, bona ni hasuhuton. Ope, di hamu haha doli nami, i ma Huta Raja, marsoara hamu amang, hupasahat hami ma miko tu hamu. Huta Raja. Gabe jala horas. Si Godak Pohu. Anggi Doli Si Godak Pohu. Anggi Doli Si Godak Pohu. Dongan tubu si Mora. Dongan tubu nami si Mora. Mauliate ma asa baris-baris ni gaja maina di rura pangaloan, molo marsuru raja ndai do sioloan, molo nioloan ro ma pasu-pasu, molo sinioloan dao ma angka si las ni roha. Molo tu sada silompa gadong dua silompa pudi, sada pe hita na mangkatahon maradop hula-hulanta Raja Kaban mergana, sude ma hita na marhahamaranggi dapotan uli. Songon i ma nang di hamu, raja dongan sahuta nami. Raja nami, raja dongan sahuta, pitu inna lo bujang i ma hulak-hulak rahutan. Uli do nipi nami, tongtong do hamu na gabe dongan pangalu-aluan, marsoara hamu, raja dongan sahuta. Mauliate ma, songon i ma nang pariban nami, na mangalap boru ni raja i boru Tindaon. Marsoara ho anak ida inang. Marsoara ho anak ida inang. Pariban nami na mangalap boru Tindaon. Mauliate ma. Tu boru nami, bere ibebere simatua ni boru. Sangap do hamu angka boru nami tong. Bere ibebere simatua ni boru. Boru, simatua ni boru, bere ibebere. Nga rade hamu amang, mauliate ma. Jadi songon i ma raja nami ate. Ba, molo hamu ndang pola pe patangkason nami, sude ma hamu horong ni hula-hula nami. Tindaon, tulang Sidabutar, bona tulang Sijabat, bona ni ari Sidabutar, tulang rorobot Gultom, hula-hula na marhahamaranggi, Simatupang, dohot Sihombing. Isiamun nami ma hamu raja nami, na laho mangkatai asa tuturi hamu hami, molo adong na hurang hami pamoruonmu marga Pakpahan on. I ma pangidoan nami. Mauliate ma tulang. Jadi songon i ma nang di hamu hula-hula nami, raja i Kaban mergana, molo hami pamoruonmu Pakpahan, nunga rade be hami na laho mangkatai. Jadi mauliate ma di hamu ni raja ni amangboru nami. Songon i nang hami sian rombongan ni angka uduran ni hula-hulamuna marga Kaban. Sian na sogot amangboru andorang so le hami angka adat na hombar di hami, nunga dos roha nami jala nunga pados tahi hami amangboru. Jadi ndang pola be pados tahi hami sonari, las i ma nang angka lanjutanna hombar di angka dulanta di bagasan sadari on. Jadi molo sian hami, sian hula-hulamuna marga Kaban, nunga be dos roha nami amangboru, nunga sada hata hami, di na laho manise di hamuna saluhutna di raja amangboru nami. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma raja nami raja bolon di hamu hula-hula nami Kaban. Na laho mulanta ma mangkatai, pasahaton nami ma i ma pinggan na hot di hundulanna, asa adong dalanmu na laho manise hami, hami pamoruonmu marga Pakpahan. Nah, hamu hela i, liat hamu jo tu hula-hulanta. Hela. Hamu hela nami. Taruh hamu. I ma pinggan na hot di hundulanna, panungkunan ni na uli, panungkunan na denggan. Dalanmu ma i na laho manise hami pamoruonmu marga Pakpahan. Hupasahat hami ma tartingkian on tu hamu. Mauliate ma di hamu ni raja ni amangboru nami. Songon i ma nang hita saluhutna di angka na marsiholongan. Ala laho mulanta nama di angka ni pangkataionta, tapahon be ma ras otik nang angka ni pangkataionta. Amangboru. Gabe tulang. Dison nunga dipasahat hamuna tu hami i ma pinggan panungkunan. Gabe. Panungkunan ni na uli, jala panungkunan ni angka na denggan. Laos dipatupa hamuna dison, i ma na marisihon, napuran tiar, napuran na mauliate. Dalanta ma tong mangkabalihon saluhutna dulanta di bagasan sadari on. Na mangalehon hita tong marhahipason do hita pajumpang di tonga ni bagas nami na marampang na marjolo sigemgem na pangisina di bagasan hahipason nang dohot las ni roha. Tung pe pada do hita, alai tongtong hita rap marlas ni roha mangulon-ulonta di bagasan sadari on. Dapot do tong di hita songon hata ni natua-tua na mandok, asa napuran tano-tano me tong inna rangging marsirangongan. Badanta tong pada do, alai tondinta tongtong marsigomgom. Emma tutu. Jala nunga be amangboru, las dipatupa hamuna dison boras siribur-ribur, boras sipuri tondi. Tong ma dalanta mangido angka tangiang nami si tarlumobi sian hami sian angka hula-hulamuna. Asa anggiat ma tong torop maribur ma di hamuna amangboru nami saluhutna angka pomparanmuna nang tu angka ari na mangihut. Boras sipuri tondi na pinasahatmuna on, marhite angka tangiang nami dipasahat Tuhanta ma tu hamuna. Idok hata ni natua-tua na mandok, asa pir ma inna pongki bahul-bahul na gabe pansalongan. Pir ma di partondionmuna di saluhutna di hamuna, di raja ni amangboru nami, jala luju-luju ma tong nangka pangomoan. Laus dipatupa hamu tuson amangboru, i ma tanggo-tanggo na bolon. Sada tanda mo sada simbol di hita, di hita angka na marhula-hula na marboru, di na mamungka pertuturanta hita marhite ulas rohanta di bagasan sadari on. Anggia ma tong nangka tu akar na mangihut, lam tu tanggona ma tong angka pertuturanta nang tu akar na mangihut. Ido arung hata na tua-tua na mandok, si nuan ina tong bulu, si baen na las. Tapungka pertuturanta marhite ulas ni rohanta tong bagasan sadari on, si baen kita ma tong gabean jala horas-horas. Jala nunga dipatupa hamu tuson amangboru, i ma ringgit situ suara na tinompa ni pamarenta. Gabe. Baen si las roha ni sude angka situan na toru. Dohonon nami ma di hamuna tong amangboru, saluhutna di hamuna angka na maranggi dohot sude angka na marsiolongan. Di na pinasa hamuna ringgit situ suara, dapot ma di hamuna songon hata na tua-tua na mandok, si lamlam suru-guru menna tong, si lamlam tuayak tuba. Sada pe tong siak hita, ndang adong na marungut-ungut. Tuk sude hita nai tong marlas ni roha. Antong anggiat ma tong pinggan na pinasa muna on, hot ma pinggan hot antong dudulanna. Marhite angka ulu-ulunta i bagasan sadari on, hot ma tong nangka pertuturanta tu akar na mangihut. Hot angka panggabean, hot nangka parhorasan. Hot ma tong boru nami na gabe permainmuna. Hot ma tong anakmuna na gabe hela nami. Amangboru. Gabe tulang. Di lang tipak hita hundul di bangku na maropa si hui on, sikap ni lage amak tiar. Tiar ma tong angka panggabean, tiar ma tong nang parhorasan. Jala nunga nangkining bosur hita, mangaton dahan na las na pinatupamuna, sombu minum aek si tio-tio. Anggiat ma tong sipanganon na taparsaulin i, na pinatupamuna i amangboru. Anggiat ma tong pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipasindak, sipenele ma tong jala sipaneang holi-holi. Dohonon nami do songon hata ni natua-tua na mandok, maka mauliate sipanganon na pinatupamuna nang taparsaulin i. I do adong hata ni natua-tua na mandok, asa bagot na merhalto na diagaton me di dolok ni Sipoholon. Horas ma hita tong na manganton sipanganon na pinatupamuna. Sai tu gandana ma ni hamuna, pasu-pasu ni Tuhan di hamuna na mangalehon. Amangboru, i do molo di hita di adat di habatahonta. Sai jolo ninangnang do ina tong asa ninungnung, sai jolo pinangan do ina tong asa sinungkun. Na manungkun ma hami nuaeng di hamu raja ni amangboru nami. Gabe. Asa dia ma tong lalakna, dia ma tong unokna, dia ma tong hatana, dia ma unokna. Taringot tu si tundi na masak na taparsaulihon i. Tangkas ma hamuna amangboru nami marbuah-buah. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma raja nami, raja bolon Kaban margana. Di nang manise raja i, alai andorang so ualusi hami sise-sise ni raja i. Parjolo do hami mandok mauliate tu Amanta Debata parasi roha bolon i, ala asi dohot holong ni rohana do na boi papungu hita. I ma di bagas jambur on, singkat ni bagas nami. Nga hundul hita, i ma di bangku na marsasak ias songon kapas, songon ganti ni tikar lage-lage tiar, asa mangasi ma tutu Amanta Debata, tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan, tumpahon ni Amanta na martua Debata, di hita na marhula boru. Ma tutu. Raja nami Kaban margana, di na manise raja i tarsingot di sipanganon, na hupatupa hami sian hami pamoruonmu marga Pakpahan. Molo tung hami na mandokkon, nunga sagat hamu marlompan mangan na tabo, jala sompur muasmu minum aek si tio-tio. Raja i ma i, sai asi ma roha ni Amanta Debata, ipasingkop Amanta Debata ma saluhutna angka pangidoan nang tangiangmuna. Alai molo tung songon i pe, i ma sipanganon na boi hupatupa hami, dalan nami dipasangaphon hamu hula-hula nami, Kaban margana. Hata ni natua-tua nama ni pe raja i, sititip ma na sompa golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe raja nami Raja Kaban, na boi hupatupa hami, songon si las ni roha di bagasan tingki on, las ma roha ni raja i, godang ma na pinasuna. Ia manise ma raja i, dia do laklakna, dia do unokna, dia do hatana, dia muse ma na nidokna, ianggo hatana raja bolon, jala na nidokna, si gabe-gabe, si horas-horas, i do hatana, i muse ma na nidokna. Mauliate ma di hamuna di raja boru nami. I do nangkining hombar sungkun-sungkun nami asa dia ma tong hatana, dia ma na nidokna. Nunga be tangkas dialusi hamuna amangboru, panggabean parhorasan tong hape na nidokna. I do, Amang. Horas ma hita tong saluhutna jala gabe. Amangboru. Gabe, tulang. Andorang so hutangkasi hami, dia sitangkasan ni panggabean nang dohot parhorasan i. Hami pe dohonon nami do amangboru. Taringot tu dekken aku pasahat kami tu hamuna raja ni amangboru nami. Tung songon i pe nangkin dekken pe pasahat kami tu hamuna amangboru. Dekke si murur-urur, dekke si tio-tio, jala dekke saat. Paritean nami do mangido tangiang nami tu Tuhanta na martua Debata. Asa anggiat di hamuna saluhutna di raja ni amangboru nami. Totok hamuna rap murur-urur ma hamuna tu dolok nang dohot tu toruan. Lam tu tiona ma teng angka parniramuna, tu tiona angka pardaramamuna nang tu angka na mangihut. Marite angka tangiang nami sian kami saluhutna di angka horong ni hula-hulamuna. Sahat ma tong di hamuna angka na uli, sahat ma tong na angka na denggan, tumpahan ni Amanta na martua Debata. Dohonon nami do, songon hata ni dekke na hupasahat hami tu hamu tu raja ni amangboru nami. Idok hata ni natua-tua na mandok, asa pusuh ni jabi-jabi na tong inna tu bulung ni si marlasuna. Tung songon i pe dekke na boi pasahat hami tu hamuna, tu raja ni amangboru nami, sai Tuhanta Debata ma tong manggohi angka pasu-pasu. Amangboru, adong do hata ni natua-tua na mandok, asa pudi na nge tong inganan ni puli di Jahowa do nang sisalenggang. Marangkup na tong inna na uli jala mardongan do nang na denggan. Asa maratampak songon na hundul, si udurna ma tong songon na mardalan. Asa dapot ma di hita songon hata ni natua-tua na mandok, asa tangkas ma na tong inna manaili tu rura Silintung, tangkasan ma tong manatap tu Tao Toba. Tangkas ma hita tong saluhutna, saur matua mauli bulung, tangkasan ma tong hita maduma, huhut ma tong hita nang mamora. Antong amangboru, sitangkasan ni panggabean, nang dohot sitangkasan ni parorason i, tangkas ma hamuna amangboru nami marbua-bua. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma raja nami Kaban margana. Inang na laho mangido, i ma laho martangkas ni panggabean, asa tangkas hami marpanangkasi tu hamu sitangkas ni panggabean. Alai andorang so hualusi hami sitangkas ni panggabean i, tulang, raja bolon, tangkas do dipakilala roha nami di na taruli hami, i ma na pinasahat ni hamu hula-hula nami, i ma songon dekke na mokmok, dekke sitio-tio, dekke sahat, dekke saur. Asa anggiat ma tutu, dung kupangan hami dekke sitio-tio, di na tu dia pe hami mangalangka, di na mangalului ngolu-ngolu si gapari, sai lam tio ma kapansarian, tio ma nang si las ni roha. Jala mokmok ma pamatang nami raja nami, manganton dekke na pinasahatmuna i, sahat ma panggabean, saur ma nang parhorasan, marhite tangiangmuna. Alai dohonon nami do songon nidok ni situa-tua, asa tompak ni siambalo ma tutu parasaran ni leang-leang, horas ma hami, pamoruonmu marga Pakpahan na manganton dekke na pinasahatmuna i, tu gandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Asa anggiat ma tutu, adong sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan, adong sibegeon ni sipareon, adong na laho sipeopon ni rohamuna. Manangkasi ma hamu, asa saut songon nidok ni natua-tua, tangkas inna uju Purba, tumangkasan ma uju Angkola. Tangkas hita na marhula boru maduma, sai tumangkas ma tong hita nang mamora. Emma tutu. Sitangkas ni panggabean i, sitangkas ni parhorasan i, denggan ma hami marboa-boa. Raja nami, raja bolon, di hamu Kaban margana. Di ari na uli, di ari na denggan, di laon-laon ni ari na salpu i, di na laho borhat mardalani anak nami, tu huta ni raja i marga Kaban, hula-hula nami, pajumpang dohot boru ni raja i, jala dijangkon boru ni raja i ma denggan anak nami, tangkas nasida denggan marsihaholongan. Alani do, raja nami, boa-boa ni anak nami tu hami natua-tuana, amang natua-tua, nung adong boru ni raja i boru Kaban donganku marsihaholongan, molo boi na denggan ma hamu mangkatai, dohot datulang i, na burju do anggo datulang i. I do tutu inna roha ni hami angka natua-tuana, molo magodang inna hau anak di tonga ni harangan, denggan ma tong baenon na gabe hite-hite. Molo magodang sada anak manang sada boru sian tonga ni bagas, denggan do i baenon marhot ripe. I do raja nami, di ari na uli, di ari na denggan on dos ni rohanta, tangkas nangkining di pertangkok ni mataniari, di naung rampak hita rap mangudurhon, i ma anak dohot boru ni huria i, mandapothon bagas joro ni Tuhan i, i ma disangkap ni anak dohot boru ni huria i, na laho manjalo pasu-pasu, pardongan saripeon bagas joro ni Tuhan i, marhite naposona. Denggan do jala uli, sahat do pasu-pasu i di na jalo nasida, sian parhalado ni huria i, jala lasan i ma hita udur, i ma tu bagas jambur on, dison ma hami na laho pasahat adat na gok tu hamu hula-hula nami Kaban margana. Alai raja nami raja bolon, didok natua-tua, dak sudak bulung inna molso sangkut gabe palia, dak sudak uhum ni paradaton pasahaton tu raja ni hula-hula, molo tung pe si baenonna so sadia. Alani pos do roha nami, na lambok pusu di anggo raja i Raja Kaban mergana. Pasahat adat na gok ma hami, asa nggiat marhite sadari on, pasahatonmu ma pasu-pasu tu anak nami, i ma na gabe helamuna, boru ni raja i na gabe parumaen nami. Asa gabe rumah tangga na hasea nasida, rumah tangga na boi sitiruon, jala boi na meniru nasida di tonga-tonga ni angka situan na torop. I ma sitangkas ni penggabean, sitangkas ni parhorasan ni raja nami, Raja Bolon. Botima. Mauliate ma di hamuna di raja ni amangboru nami. Nunga be tongtong maca tangkas-tangkasi hamuna sitangkasan ni penggabean tong dohot parhorasan i. I do tutu amangboru, na sokot, nunga be tong rap mangenuru kita anak nang dohot boru e. I ma boru nami ma tong na gabe parumaenmuna, anakmuna ma tong na gabe hela nami. Di na manjalo pasu-pasu pardongansaripeon nasida, sian bagas jor ni Tuhanta marhite naposona i. Antong amangboru, sisada tangiang ma hita tong di hita di na marhula-hula di na marboru, di parrumah tanggaon ni anakkonta i, sada rumah tangga na hasea ma tong nasida, di tonga-tonga ni keluarganta, tarlebih ma tong nang di jolo ni Tuhanta. Las mangintusi ma tong amangboru, hombar di boa-boamuna di hamuna di raja ni amangboru nami. On ma tong ari na uli, on ma ari na denggan apala di bagasan sadari on. Di na ro ma hamu raja ni amangboru nami, i ma laho manggarar adat na gok ma hamuna. Tu hami hula-hulamuna marga Kaban, las uhum ma tong mangido angka di hata pasu-pasuan, marhite angka tangiang nami sian hami sian angka hula-hulamuna. Nunga be tung mansai las roha nami amangboru, ai nunga dapot be songon hata ni tua-tua na mandok, nunga pitu nyali nami pawalu juge nami. Nunga be tongtong mansai uli pe angka di parnipion nami, ai nunga roh pe sirongkap ni boru nami, las uhum ma hamuna di raja ni amangboru nami, manggoi nang di hajuk nami. Jala las do roha nami amangboru, dapot tong hamuna do songon hata ni natua-tua i na mandok. Denggan ninna tong marpanungkun molo orang tangkas niantusan. Denggan do tong pasahatonmuna, songon dia pe soh bahenonmuna, molo tung pe tong hurang angka nang di siadongan. Antong amangboru, nunga las be roha nami hombar di boa-boamuna i, naing manggarar adat na gok hamuna tu hami, hula-hulamuna marga Kaban. Las ma roha nami amangboru, las pasahat hamuna ma. Songon dia ma tutu soh bahen uhumi, soh bahen uhumuna las pasahatonmuna tu hami, i ma soh bahenonmuna, sinamot ni boru nami angka nombar sipasahatonmuna, soh bahen uhumuna i. Amangboru, anak boru, asa dipasahat jolo tu raja ni amangborunta. Jadi mauliate ma di hamu hula-hula nami Kaban, raja nami Raja Bolon, tangkas do hatahonon nami, i ma di dos ni tahi di ari-ari na salpu. Ianggo marhite adat naung tabukan nangkin i parjolo, i ma marhite adat Karo na pinungka ni ompunta si jolo-jolo tubu, ndang na marsinamot, alai tung songon dia pe, tampuk i napuran pasahaton nami do tu hamuna, dalan nami do pasangaphon hamu, asa anggiat horas hamu hula-hula nami, horas hami nang pamoruonmu marga Pakpahan. Alai tung songon i pe raja nami, songon tampuk i napuran na boi hupasahat nami, sititi ma inna somba golang-golang pangarahutna, tung songon i pe tampuk i napuran na boi hupasahat nami tu hamuna, las ma rohamu, godang ma na pinasuna. Emma tutu. Di hamu hela nami, pasahat hamu jo tampuk i napuran tu hula-hulanta Kaban. Pasahat ma tu raja i. Jadi mauliate ma di hamuna di raja ni amangboru nami. Olo. Gabe dipasahat hamuna amangboru i ma tampuk ni napuranmuna, na laos dipasahat hamuna tu hami hula-hulamuna marga Kaban. Gabe. Manggohi angka na hurang gok i amangboru ate. Olo. Gabe manjalo horas amangboru. Andorang so hatahon hami angka tole denggan nang dohot angka hata pasu-pasu tu amangboru. Jolo pasahat hami jolo tampuk napuran. Gabe, tu halak amang pantuson. Jadi, buat Bapak di sini. Amang Boru. Gabe, tulang. Andorang so atau kami dak kata pasu-pasu atu Amang Boru. Gabe. Adong do hata ni tua-tua na mandok, binubutinna duhut, teri dotong nang do turakna. Nunga be Amang Boru, las roha ni hasuhuton, marhite tampak napuran nang pinasamu nai. Songon i ma nian nang roha ni parhatana. Baik, gabe, tulang. Amang Boru. Baik, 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 tu sakku ni raja i. Molo dibuat pe sian bagasan gantina bue me. Mauliate ma, Amang Boru. Gabe, tulang. Amang Boru, adong do hata ni natua-tua na mandok. Bulung ni bagot, lidina i denggan ma tong laho mambaen sapo. Molo dung jinalo tong panggohi ni angka sinamot, ba denggan ma tong pasahaton angka hata pasu-pasu. Emma tutu. Parjolo ma pasahaton nami angka hata pasu-pasu tu hamuna Amang Boru nami di angka na marhahamaranggi. Gabe. Amang Boru, las do roha nami mamereng hamuna saluhutna di angka na hamaranggi hamuna raja ni Amang Boru nami. Hubereng kami do hombar dulunta di bagasan sadari on. Sada do hubereng kami hamuna Amang Boru nami mangadopi angka ulonta di bagasan sadari on. Sada do rohamuna nang dohot angka pikiranmuna. Las i do tong marhite angka tangi nami nang angka tungku ni roha. Lam tu sadana ma tong di roha Amang Boru nami nang dohot pikiranmuna nang tu angka na mangingot. Dapot do tong hubereng kami songon hata ni natuatua na mandok, asa balintang ma inna pagabe na tumundalkon sitadoan. Arimuna ma tong saluhutna di hamuna di raja ni angka Amang Boru nami gabe tangkas hubereng kami tong hamuna marsipaolo-olo. Emma tutu. Songon i ma tarlumobi di Amang Boru nang dohot Namboru sos simatua ni boru nami. Gabe. Las ma roham Amang Boru nang dohot Namboru. Marhite ulu las ni rohanta di bagasan sadari on. Tongtong ma lam melias Tuhanta di hamuna ganjang ni umur, dilo tu hamuna hahipason, torop ma tong nang angka pomparanmuna nang tu angka ari na mangihut. Asa marhite tangiang nami i, dipasahat Tuhanta ma di hamuna Amang Boru nang dohot di hamuna Boru. Gabe. Adong hata ni natua-tua na mandok, asa ganjang ma inna tong bulung ni tobu, marbunga ma ia tong dung matua. Ganjang ma umurmuna jala leleng ma tong hamuna mangolu, jala sahat ma tong hamuna sahat tu na saur matua. Emma tutu. I ma tangiang nami tu Namboru, Amang Boru nami, nang dohot tu Namboru nami. Songon i ma tong nang di boru nami nang dohot di hela nami. Anggiat ma tong marhite angka tangiang nami sian kami saluhutna di angka di horong lemuna. Anggiat ma tong sada rumah tangga nasida tu angka tujuan ni ari on, i tonga-tonga ni keluargata, terlebih ma tong nang i uluanta. Las marhite angka tangiang nami Amang Boru. Asa dapot ma tong arina, dapot ma bulanna, dapot ma tong nang angka partingkianna. Lam tu timbuna ma tong nasida dileti andorna. Asa anggiat ma tong marhite angka tangiang nami, asa marurat ma tong inna bagas tu toru sibaen na gopas. Marbulung ma tong timbo inna tu ginjang sibaen na linggom. Asa mardangka ma tong dao tu siamun sibaen na togu. Jala marranting ma tong ganjang tu hambirang sibaen na linggom. Di angka di panggabean nang dohot di angka parhorasan tu angka ari na mangihut. Asa dapot nang angka marhite di angka tangiang nami, tarlumobi di boru nami nang dohot hela nami. Asa dipasahat Tuhanta i tu nasida marhite angka tangiang nami. Sai tubuan laklak ma inna tong inna tu Basingkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma tong nasida tubuan boru. Donganmuna ma tong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Manang na di dia pe tong nasida maringanan, mangalugahon solu ni rumah tangga nasida, tongtong ma tangiang nami nambonongan nasida. Asa dipasaut songon hata ni natuatua na mandok, asa pinatiko kusur ma inna di jolo ni jabu parsaktian. Manang na tu dia tong nasida mangalangka, mangalugahon solu ni rumah tangga nasida. Sai tusi ma tong dapotan di angka parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tong tu bontean, sahat ma nang tu Tigaras. Nunga sahat ma tong ulanta di bagas sadari on, di na laho manggarar na gom ma hamuna amangboru nami, tu hami hula-hulamuna marga Kaban. Sahat ma tok kita saluhutna tu penggawean, jala sahat ma kita saluhutna tu parhorasan. Songon i ma amangboru, gabe hata pasu-pasuan na boi pasahat hami tu hamuna, tu raja ni amangboru nami. Tauduti ma muse amangboru ate. Dada tutu ma tusi napang na opat i tulang. Panende udina mate. Olo. Mauliate ma amangboru. Gabe. Parjolo ma amangboru pasahat hamuna ma. Tu sijalo bara, sijalo bara Lebih Kaban. Bapak itu yang Hela nami, tusok kamu. Olo, dia nasida. Bapak Lebih Kaban. Sijalo bara, pasang. Tangkas baen amangboru ate. Olo. Posulam tulang. Olo, tangkas baen amangboru, tangkas. Sada, sada. Olo. Iya. Kora ma tulang, kora. Olo, pasahat ma. Oh, di si ma nasida. Ido. Si mandokkon. Ido. Tu iboto ni parumaen. Piko Kaban. Olo, sahat ma imana. Masuk ma muse tu tulang ni parumaenmuna, tulang ni boru nami. I ma tulang Ginting. Pasahat Ginting margana. Olo, Ginting. Tu Ginting margana, olo, pasahat. Sama nasida. Iya, pasahat. Jadi santabi ma tulang, sias sinampang nopak debe tulang ate. Adong dope nu pertikian anu nopak nggora tu hamu tulang nami da, sangap do hamuna di hula-hula i Raja Ginting. Pasahat ma muse. Amangboru, tu pariban. Tu pariban ni parumaen. Pariban. Sijalo pa pariban. B. Boru Kaban margana. B boru Kaban, dia nasida. Pariban. B boru Kaban, dia nangkin nasida. Pariban. B boru Kaban. Olo, jalo ma, dijalo. Hamu man no pasahaton, merdos ni roha ma hamuna. Masuk ma muse tu namboruna Parorot. Parorot, ka Ginting boru Kaban. Olo, Parorot, tangkas be kamu. Olo. Kana burju, kana boruna on. Masuk ma muse tu paramaan. Tu paramaan. Suang Kaban, dia nasida. Olo, paramaan, Suang Kaban. Olo, Bapak lain terima nanti, terima kasih. Iya, Suang Kaban, dia nasida. Pitu wali panggorau tehe, amangboru ate. Masuk ma muse, nangkaning sahalak lebe manjalo, i ma si mandokkon i nangkaning, pinasahat ma sannai tu Peri Kaban, dia nasida, Peri Kaban. Elo, pasahat ma tu nasida, nasida man pasahaton. Jadi, hombar di pangkatena amangboru. Gabe pitu wali panggorau ate. Nah. Langsung mara tu paket i ma. Tu paket nena we. Nah, tangkas ma pasahat amangboru paket nena. Gabe jala horas. Iya, so masa tama. Iya. Jadi buat kalimbubu kami, Ginting, tulang Ginting, bona tulang Ginting, bona ni ari Ginting, tulang rorobot, Sinulingga. Songon i ma nang di hula-hula na maranggi Ginting, dohot hula-hula naposo. Sinaga nang dohot Damanik. Tulang, ala adong do paket dijalo si raja borunta, molo tung pe adong angka batasan-batasan, dipasahat baen tukang penantian on ate. Las ma rohamuna tulang. Jadi, sonari, hulean kami ma partingkian on tu kalimbubu kami Ginting margana. Oh, jadi, kami tulang Yola ini ada tiga orang. Iya. Jadi yang baru kami terima tadi satu, jadi, perkenankan kami minta yang untuk tulangnya yang dua lagi. Dua lagi, lihat. Lihat. Dua hali nai. Dua hali nai. Oh, untuk anak beru kami ada dua orang. Iya. Nah, jadi itu juga pasang. Kasihkan. Jadi tulang. Paket nai ma ra pasahat hamuna tu tulang. Kalau ada yang kurang, yang bisa, yang belum dapat dipanggil, kami berikan di sini untuk menggenapi paket. Paket. Nah, mana tahu ada keluarga yang belum dapat, dari sini nanti dibagi, Pak, ya. Tulang, ya. Iya. Iya, ya, berapa orang? Berapa? Ya, dua ya. Oke. Jadi, Amang Beru. Olo, tulang. Olo, anggo di penandeon, nunga sakat be tu hami, so, olo, tu lolo nami. Alai adong do ra di angka pakateon di angka anang salpu. I ma angka parsurian i, unang lupa hita Amang Beru ate. Molo parsurian ndang adong, tulang. Ndang adong. Tu si Rambe Manis ina ma. Molo parsurian ndang adong. I do na miskomunikasi. I do, hape adong do hape parsurian Amang Beru. Barang opala baik. Olo, ala kebetulan di na marhata i najolo nang ro nasida, abe adong do di punguan nasida nina Amang Beru. Memang nasadia pe pasahat hamu, la pasahat hamu Amang Beru dua punguan ison. Punguan. Karo-karo sama Ginting. Olo. Hah? Olo, dua punguan, punguan Karo-karo do punguan Ginting. Si godang-godang me ate. Molo parsuhian ma goarna, alai denggan ma be. Olo. Amang Beru. Dua. Parjolo ma punguan Karo-karo. Karo-karo, iya. Baru punguan Ginting. Satu lagi mana tadi? Dua tadi kan? Karo-karo sama Ginting. Oh, Ginting. Kumpulan Ginting mergana. Persatuan Ginting mergana. Sama langsung sama tulang itu. Oh, iya. Oh, nian tu nasida. Olo, nianna. Olo, oke, oke. Sama satanna. I do. Songon na sikok pe ra Amang Beru ate. Olo. Olo. Jadi, tu dia muse ta mangalak kata. Si Rambe Manis i ma. Olo, si Rambe Manis. Unang se holon na bajoi da tulang. Olo. Bajo tu tulang i. Penandayo tu tulang i. Iya. Pasahat tu tulang i. Olo. Olo do lupa na mangkora. Parhata i do, parhata. Olo. Pasuksuk ma disi Amang Beru. Olo. Jadi si Rambe Manis ma. Olo, si Rambe Manis. Nah. Toh, pasahat ma. La buat ma piring i, piring. Olo, jadi piring do. Dak pola sara la, molo tu kuliah pe langsung taribar mate. Olo, olo, olo. Langsung taribar. Olo. Jadi, tu timba marakut nama enda rohangku. Timba marakut nate. Olo. Eh? Pasahat hamuna ma Amang Beru. Olo. Tambah dua piring atu, Amang Beru. Laku piring baik kamu perbue. Jadi songon i ma nang di hamu hula-hula nami, tulang ni anak nami. I ma raja i tindaon. Raja nami, la ro ma hami patandahon, i ma tu hula-hula nami Kaban margana. Di ulaonta sadari on, di naung marliga-liga tutur hamu, sisada tangiang hamu, marhite hami pamoruonmu marga Pakpahan, asa mangarade raja i raja tindaon. Sadia. Pasahat ma tu Kaban. Olo, baen ma tuson, Amang Beru. Baen ma tuson. Jauh-jauh pengantin, pengantin. Tuson ma pengantin, datang pengantin sini. Nah, bagihon si Rambe Manis i. Lea do, dongan sahuta da, unang kola disangkun. Tukar ma. Na otik i rap mabagi hita. Na godang i rap pasudahon. Molo hurang annon tagesek pe atem. Olo. Ah, tunggulah di situ. Jongjong kita, jongjong kita, pasahat tintin marangkup. Buat kita keluarga besar, jongjong kita, dongan ni hamu. Supaya kita kasih ini jambar tintin marangkup, berdiri kita semua. Berdiri kita. Kalimbubu kami, bisa lah tuh, kami aja. Buat kita keluarga besar marga Kaban, dari sini kita. Jadi marngarade hamu parmusik nami. Naeng laho pataruhon kami. I ma tu tulang ni anak nami, hula-hula nami raja i Tindaon. I ma hula-hula nami raja i Kaban margana, paboa naung marliga-liga tutur nasida. Baen amang naho partusi, asa borhat kami. On ma raja nami, i ma tulang ni helami, i ma hula-hula nami, Raja i Tindaon. Kupasahat ma partikian on tu hamu. Ni on ma. Oh, pasahat hamu ma miki maksudku, Amang Boru. Wah? Pasahat hamu miki do maksudku. Wah. Jadi songon i ma nang di hamu. I ma hula-hula nami, Raja i Tindaon, tulang ni anak nami. I bagasan tikki on la ro ma hula-hula nami, i ma Raja Kaban, di na laho pasahathon, tintin marangkup ma goarna di habatahonta i, paboa naung marliga-liga tutur hamu, hamu tulang nami, maradepon kami pamoruonmu marga Pakpahan. Las ma rohamu manjalo haroro ni hula-hula Kaban. Pasahat ma. On, mikon. Horas ma di hamuna dia para sidoli nami. Horas ma para sidoli. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nandita saluhutna. Mulai pertikian on gabe marahadoli ma tong kami tu hamuna ampara sidoli nami. Gabe. Marhite parbogason ni beremuna naung gabe hela nami. Marningot do hami di hata ni natua-tua na mandok, hot pe inna jabu i, hot do i margulang-gulang. Manang na sian dia pe antong bere i mangalap boru, na hot do i antong na gabe boru ni tulang. Gabe. Las songon i ma nang di hamuna dia para sidoli nami. Nangkaning nunga upasahat hami tu hamuna i ma jambar juhut na sian upa suhut. Nuaeng pe naing pasahaton nami ma tu hamuna i ma jambar tintin marangkup. Ala godang do jalo hami sinamot ni borunta i, sian raja ni amang borunta marga Pakpahan. Naing pasahaton nami ma sinamot i tu hamuna ampara sidoli nami, i ma na patuduhon sisada boru ma hita di ulaon ni borunta on nang tu angka na mangihut di parrumahtanggaon nasida. Hami ma tong na gabe pangintubu, hamu ma na gabe panuntun di parrumahtanggaon nasida. Alani, molo hami antong di jolo, bah hamu ma nang di pudi, songon i ma nang sebalikna. Antong asa taboan ma sisada tangiang hita saluhutna di parrumahtanggaon ni borunta, di parrumahtanggaon ni beremuna naung gabe hela nami. Sada rumah tangga nasida annon di tonga-tonga ni keluarganta, terlebih ma nang di jolo Tuhanta. Otik so sadia pe na sinamot ni boru i nangko jalo hami sian raja ni amang borunta, las ma rohamuna manjalosa. Hata ni natua-tua i na mandok, asa tintinna tinopa inna na peak me i di pinggan pasu. Otik sadia pe tong sinamot ni borunta on, i ma jambar tintin marangkup tu hamuna tu ampara sidoli nami Raja Sitindaon. Sai godang ma tong pasu-pasu. Pasahat ma ini. Ino. Tu dia satanna ampara sidoli, jalo hamuna ma ino. Kasih aja sama piringnya. Iya, iya. Jadi, mauliate ma di hamu ampara sidoli nami. Nga tutu dipasahat hamu nangkin songon juhut na marsaudara i. Jadi, dison muse dipasahat hamu ma muse songon tuor ni borumuna i. Naung tanda ma hita tong naung sisada anak, sada boru ma hita di pudian ni ari on. Songon i do adat ni situatua ma mandok, bagot na marhatel ma nina dagatan robean. Horas ma tong kami na manjalo, marlipat ganda ma tong dia. Jadi, di hamu berengku, nunga hamu marhasohotan dohot borungkon. Yang jelasnya ini, biarpun nggak boru Tindaon, tetap juga itu boru si Raja Uluan. Tetap juga itu boru kami. Lagi pula, makanya kau nggak bisa main-main lagi. Itu boru kami, jangan kau main-mainkan, pertahankan, rukunkan keluarga, biar orang tua bisa bahagia, mertua juga, apalagi kami tulang. Jadi, semogalah keluarga yang bahagia di belakangan hari. Itulah yang bisa kami sampaikannya, bereku, ya. Jadi, tersongon i ma, Ampara Sidoli. Ina ma, Para Sidoli, gabe ma jala oras amang pande nami. Asa rohani mendapatken Ampara Sidoli nami. Baik, musik na barsi. Ida. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, o talang roha sahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Bunga umur be hami dohot parboruon, mandapothon hamuna tulang ni pangolian, na laho pasahathon tutu barang kupon, na ro tu jolomuna, na liat na lolo. Iya, iya. Bulungna martapung, bulung bisi marlasuna, dijalo ma tintin marangku, didok ma hata pasu-pasu. Tangkani hau dular, bae panjoburan di rere. Sangap do i boru ni dular, boru ni sepe dialap bere. Sangap do i boru sahat, sahat ni sobu, sai sahat ma, datu bote. Horas ma. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Hamu hela nami, bah hamu ma kursi. Laho marjalo ulos herbang ma ita tu hula-hulanta kaban. Unang be laho, sabola siamun ma natua-tuana, sabola hambirang penganten. Buat hamu boras ia, sai ma si pir ni tondi. Habis on mangarade ma pamarai. Jadi, tu dia do ate parjolo di hamu amangboru. Pasamuk ma parjolo. Oh, tong de parjolo ate, sarupa do ate. Nah. Jadi, dak pola mangeliat kita ate. Olo. Dak pola mangeliat sajolo kita toho baru maju loson. Olo. Asa mali ma taman amangboru ate. Dak pola diiat to, dak pola. Oh, dak pola mangeliat. Habis on pamarai ma. Dung habis i muse si mandokkon, baru si utiambang, baru parorot, namboruna, namboru ni suhut. Jadi las perbue pir i ra, abu ra las ini tiup isi ate. Weh? Perbue pir. Nganian, nganian. Aro pensi. Oh, iya. Oh, suruh tulang. Olo. Selamat sore. Saya sampaikan pada kita semua dan puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa karena pada sore hari ini bisa kita menyelesaikan tata urutan mulai dari pagi tadi, pemberkatan sampai dengan sekarang untuk memberikan ulos. Le, itu. Tadi pagi udah diberkati anak Le, dan begitu juga dengan permen Le, dan begitu juga dengan hela kami, begitu juga boru kami. Le, itu mulai hari ini dianggaplah ini boru kami ini, boru Kaban ini menjadi anak daripada Le dan begitu juga dengan Ito. Jadi saya serahkanlah ini, anggaplah ini sebagai anak Le dan begitu juga dengan anak itu. Kami enggak kami bedakan. Tadi udah dari Sitindaon udah nyampaikan. Kami enggak bedakan ini katanya tadi, Kaban dengan Sitindaon. Jadi ini sama-sama Raja Oloan. Jadi supaya ini hela kami ini dan begitu juga boru kami ini diberkati Tuhan. Jadi kepada le kami dan begitu juga dengan ito kami, dibimbinglah. Kemungkinan selama ini dia mungkin bermanja kepada kami, tapi mulai hari ini, ya, ini kami harapkan dibimbinglah ini. Jadikanlah ini sebagai anak le dan begitu juga dengan anak ito. Ya, le, jadi terima kasihlah. Ini kami serahkan ulos ini. Inilah untuk mempererat hubungan kita. Jadi, ulos ini menjadi dapat berkat juga nanti, kami dari hula-hula menyampaikan ulos kepada amang dan begitu juga dengan boru. Jadi ini supaya dipakaikanlah dalam rumah tangga le dan begitu juga dengan ito. Ini yang bisa kami sampaikan. Jadi kita doakan anak kita ini, lela kami dan begitu juga dengan boru kami, menjadi panjang dalam rumah tangganya. Dan ini tetap diberkati Tuhan. Ini yang bisa kami sampaikan. Terima kasih. Jadi, amang boru, on ma ulos pesamot. Ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos si torop rambu. Sapok ma tong angka na uli, angka na denggan, penggabean nang parrohason tu angka ari-ari na mangihut. Emma tutu. Pinta-pinta nami ma mangino tangiang nami tu Tuhanta na martua Dibata. Asa nggiat dipasaut ma, adong hata na tua-tua na mandok, asa manatap inna sian Dolok Purbatua, tarida ma i saat tu Dolok Panamparan. Sahat ma ho amang boru dohot namboru saat tu na saur matua, jala torop ma di hamu na tapok. Emma tutu. Pande nami asa pasahat hami ulos pasahat. Baen musik na hombar tusi. Ida. Ulos pasamot, ulos na uli si ganjang rambu. Pasahatonku ma tu ho lae si dasap, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribo. Mangido tu Tuhan, marhite-hite ulos pasamot on. Anggiat ma i bas si pas jala horas-horas, jala bengkeng saur matua hita be. Anakki nunga gabe laengku, boruki nunga gabe parumaenku. Marsiak-juak kita di angka na hurang, pature kita di angka na hurang denggan. Iya. Tapasiding ma perselisihan, taulahon ma holong na sian Tuhan. Horas, horas. Ulos hela ma, ulos hela. Ulos hela, ulos hela. Sama sarungnya bawa ke sini. Ya, sama sarung, ya. Sarung juga dibuka. Iya, mana sarungnya? Jangan terbalik ya, udah pas. Ya. Jadi buat juga, Pak, sepatah dua kata untuk guru kita. Nanti kita tambahin. Sore. Orat. Andre, hela kami, guru kami, kami biola. Kami memberikan ulos kepada kalian, ulos hela. Jadi supaya panjang rumah tangga kalian, saya sebagai tulang, Andre, hela kami. Kalian udah lama teman sama si Viola. Jadi, apa yang disampaikan oleh pendeta tadi, ini harus kalian selalu ingat itu, apa yang disampaikan oleh pendeta tadi. Dan begitu juga yang disampaikan oleh pendeta tadi, ini kalian rawat. Begitu juga Andre, begitu juga si Viola. Apa yang disampaikan tulang dan begitu juga si Viola, kalau nggak kalian rawat itu, apa yang disampaikan tadi pendeta tadi, rumah tangga kalian, apa yang disampaikan pendeta tadi, ini nggak, biarpun ini orang kaya katanya tadi, itu nggak ada artinya. Jadi ini kalian rawat lah ini. Dan begitu juga Andre, Viola, kalian sama-sama bekerja di Jakarta. Jangan nanti, "Ah, aku beli aja ini makanan di luar, aku malas masak." Bapak nggak mau begitu. Apa yang disampaikan mama waktu itu? Biarpun kerja, tapi mengenai rumah tangga, mengenai makanan pagi dan begitu siang dan sore, itu tetaplah kau masak, ya. Ya. Jadi jangan nanti aku kerjanya ini. Nah, kalian sama-sama bekerja. Jadi harapan tulang dan begitu juga bapak aku, supaya ini bisa panjang rumah tangga kalian, tetap diberkati Tuhan, apa yang disampaikan pendeta tadi ini supaya kalian rawat. Rawat dalam arti kata, ini tetap kalian pegang itu apa disampaikan oleh pendeta tadi. Jadi, Andre, kuserahkanlah ini hari ini, si Viola ini menjadi keluarga Pakpahan. Jadi tetaplah dikasihani. Selama ini, anakku, Viola, mungkin ini tiap hari kamu komunikasi sama Papa. Mulai hari ini, jangan sama bapak aja yang kamu komunikasikan. Bagaimana juga sama mertua. Jangan ini sama bapakku aja, nggak boleh lagi begitu. Kalau dulu sebelum kalian berumah tangga, itu masih bisa gitu. Kam setiap apa udah makan kam, Pak. Mulai hari ini, kam komunikasikan juga sama mertuandu, ya. Begitu juga Andre, ajari Andre. Jadi, saya selaku tulang dan begitu juga ucapkan selamat, selamat bahagia pada rumah tangga kalian, supaya ini tetap diberkati Tuhan. Ini yang bisa kami sampaikan. Selamat. Ya. Ya. Buat adik kami, Viola Priscilia Kaban, dan juga silih kami ataupun lae kami, Andreas Kristo Pakpahan. Pertama-tama, abang sama kakak mengucapkan selamat ya kepada kalian, karena kalian akhirnya sah menjadi suami istri, yang mana momen ini momen yang kalian tunggu-tunggu setelah beberapa kali tertunda. Tapi yakin dan percaya ini semua berkat kuasa Tuhan. Dan buat adik, kami tahu kalau kau paling manja sebenarnya di rumah. Tapi kiranya dengan momen ini, kau semakin dewasa, semakin bijak, karena kelak kau pun akan menjadi ibu. Kau juga yang menggantikan mamak sebenarnya. Jadi, baik-baiklah kalian, akur-akur. Namanya berkeluarga itu nggak enak. Bukan enak berkeluarga itu, nggak enak. Cuma di situlah kalian belajar, belajar dewasa. Kalian dua tentunya masih banyak kekurangan, tapi dengan kalian memutuskan untuk melangkah ke jenjang pernikahan, berarti kalian benar-benar punya visi, punya semangat, dan punya keyakinan. Jadi, buat adik, sayangilah suamimu, sayangi mertuamu, sayangi orang tuamu. Kau sekarang udah punya orang tua tiga. Satu lagi udah di surga. Dan abang yakin, mama ada di sini. Sebenarnya, ada pesan mama waktu itu. Ketika kau menikah, pengen kali mama nyanyi lagu Victor Hutabarat yang Borhat Mahuluru. Tapi nggak tahu musik tadi, nggak ada, abang bilang. Kayak feeling gitu, musik langsung memutar itu. Padahal banyak lagu lain. Tapi entah kenapa musik memutar lagu itu. Nah, jadi mudah-mudahan karena abang sama kakak pun nanti pulang tamu ini kalau kami nyanyi, jadi biarlah tim musik yang udah kita serahkan mandat, mereka yang bernyanyi nanti sambil kami menyerahkan ulos hela ini. Dan buat Andre, sama Andre, sekarang udah nggak bisa lagi kita nama. Kau pun udah bisa manggil lae atau manggil silih. Itu juga aku pun sebaliknya. Nah, sayangilah tulang ataupun sekarang udah nggak bisa lagi manggil tulang, udah manggil, ya, amang. Udah orang tuamu pun udah tiga sekarang. Nah, kita bisalah saling berkomunikasi. Ada dua silihmu, ada dua laemu. Ya, mungkin nanti sama silih ataupun lae Peri lah kau sering komunikasi, karena kita tahu aku yang juga mau mutasi ke sini, tapi dengan teknologi yang sudah canggih, mudah-mudahan kita tetap bisa berkomunikasi. Jadi kalian akur-akur, doa kami selalu menyertai kalian, Dek. Tetap semangat, tetap berjuang menjalani kehidupan rumah tangga ini. Tuhan memberkati. Jadi manambai ate, di hela nami nang dok di boru nami ison. On ma ulos hela na laos pasahaton ni natorasmuna, simatuam, ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos si rambu. Pangidoan nami tu ho hela nang dohot tu ho boru. Di parrumah tanggamuna i, nang menang ganjang begeon nami angka berita gabe, ganjang nang angka berita horas, tu angka ni pudi nari on, di parrumah tanggamuna, nang tu angka na mangihut. Pos ma rohamuna, dalonmuna ma pasu-pasu ni Tuhan i. Marhite angka tangiang ni sudena angka na marnuat, tarlumobi ma tangiang ni angka sian angka horong ni hula-hulamuna. Antong anggiat marhite tangiang nami, sai tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma tong hamuna tubuan boru, donganmuna ma tong sahat ma sahat Purbatua. Emma tuhu. Ande nami, permintaan ison baju na nyanyion ni si Victor Hutabarat i, laguna i. Asa ipasahat hami ulos hela, las ate masani. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Jala sanga Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap tangiangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap tangiangki. Jadi, songon i ma hela. Ison on ma babaon nang marumah tangga hela. Janah pake ma terlebih nang hula-hula bangsa arina lagi. Pake tu. Somaho ia poso on. Hot ma ho ia tua sadari on manjalo pasu-pasu sian Tuhan i di gereja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru. Jadi hasuhuton natua-tua nang abo tu jolo masuk ma pamarai. Ama ni Kris. Iya, boh atur merberis abang boru asa torah-torah kita. Ama ni Kris. Mana lagi ulusnya? Masuk ma, masuk. Habis enda mangarade ma si manggokon. Bapa udana, Ama Kiki. Mana lagi ulus? Olo. Hah? Dang sido. Isape taho tu sadan? Ai dia pahompu boru. Maju tu sadan. Sahali dua masuk raja nami. Pamarai doh si manggokon. Tu pamarai doh si manggokon. Olo. Si mandokon, molo si mandokon pasahaton ho mamang. Ido, pamarai, Bapak lebih tadi. Iya. Ayo ke depan kita. Dua-dua. Patoho imana tong le. Olo. Ayo, maju tu sondo. Olo, pamarai deh. Dia pamarai deh. Pamarai. Pamarai. Si manggokon. Olo. Sok kita. Bapak kemari, Bapak. Iya, ke sini, sini kau nak. Mana tadi permen itu? Ah, mana permen itu? Buka ulusnya. Iya. Tes. Iya, awas terbalik. Iya, udah? Udah? Mana? Iya, mana? Sini, sini, Bu. Iya. Jadi, songon i ma nang di hamuna di amangboru nami, nang dohot di bere nami dison. Di marhite ulos las ni rohanta di bagasan sadari on. Dison naing pasahaton nami ma tu hamuna ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos si torop rambu. Marhite angka tangiang nami asa sipasahat Tuhanta ma tu hamuna. Songon hata ni natua-tua na mandok. Habang inna pidong si bigo, paiut-iut aek si bulan. Sude tong nasa na tapangido, sai tibu ma tong dipasahat Tuhan. Langsung. Emma tutu. Uluskan langsung, uluskan. Mangarade ma. Si Hutabeang. Si Hutabeang, tu Sabola Pirang. Langsung ni ma. Si Hutabeang, namboru nami. Si Hutabeang. Ompu Torang. Si Hutabeang. Si Arifan. Si Hutabeang, udah ada tulisannya. Mana si Hutabeang? Si Hutabeang. Siapa tadi anak beru kita tadi? Mana tadi? Anak beru. Iya. Si Hutabeang, nggak mangulosi. Si Hutabeang, lae nami, si Hutabeang, doh iboto nami. Piga? Namboru. Do, namboruna. Oh. Horong ni Parorot. Parorot, tengok situ Parorot. Ompu Torang Sianipar. Namboruna, iya. Dua-dua. Piga? Habis on nano menggarani. Iya, ayo, sana. Piga, Amangboru? Dua do? Dua, dua. Dua, iya. Siut Tiapang dohot namboruna Parorot. Oh, Siut Tiapang dohot namboruna. Ido. Sini, sini. Oh, manggil bibi. Oh. Amang udana, Ama ni Erikson Pakpahan. Iya. Habis on mangarere ma, amang udana, Ama ni Erikson Pakpahan. Nah, si Erikson do, si Erikson Pakpahan. Si Erikson Pakpahan. Tu sama huan non. Cepat, Bi, cepat, Bi. Sebelum tu pargonggom opungna. Awas terbalik ulos ya. Awas terbalik. Ai tolu tehe, langsung nama tolu. Langsung nama tolu, Amangboru. Oh. Tolu langsung. Parjolo ma jokon. Oh, iyo, na upikir sali pasahaton. Jadi di hamuna, di namboru nami, nang dohot amangboru nami dison. Marhite las ni rohanta di bagasan sadari on naing pasahaton nami ma tu hamuna, ulos na ganjang, ulos si torok perambu. Anggiat ma marhite angka tangiang nami nang tu hamuna namboru nami, asa dipasahat Tuhanta ma. Songon hata ni natua-tua na mandok, duru-duru ni ahu ma inna panuanan ni sangge-sangge. Sahat ma tong hamuna, sahat tu na so ermatua, horas ma tong jala gabe. Terus. Iya ma tutu. Mangarani ma bapa udana si Erikson Pakpahan, songon i namboru nami, Ompu Willy Napitupulu. Ompu Willy Napitupulu. Oke, kembali ke tempat. Oke. Ise tehe nangkining muse on, Amangboru? Bapa udana. Bapa udana. Dia bapa udana. Dohot namboru nami, Ompu Willy, tu jolo ho namboru. Bapa uda. Tu sama ho. Tiga, sada. Dua, dohot namboruna sada. Bapa uda. Dohot namboruna. Dohot namboruna. Yang mana bapa uda? Bapa uda, ayo. Habis on annon, pargonggom ma, i ma bapak nami. Sada nai namboruna te. Ompu Immanuel Pakpahan. Namboruna. Pargonggom terakhir ma i. Ompu Immanuel Pakpahan. Habis on annon, habis on. Asa gonggom na uli. Namboru tehe. Sada ma on, sada nia. Namboru. Jadi dua, dua do, dua. Dua ma, sada, sada on. Ayo, pegang ulusnya. Sama, sama. Ya. Bapak kemari, di sini, Nak. Sini. Iya. Dua, kan? Iya. Awas terbalik, ya. Udah, ya, tunggu. Jadi songon i ma nang di hamuna. Di amangboru nami nang namboru nami, asa pasahaton nami ma ulos on tu hamuna. Paritean nami ma mangkatahon tangiangta tu Tuhanta na martua Debata. Asa dipasahat Tuhanta ma tong idok hata na tua-tua. Denggan do inna dalan kuli si boluson laho tu Toba. Sai ro ma tu hamu angka na uli jala gok ma nangka si las ni roha. E ma tutu. Masuk ma tu among nami, Ompu Willy, Ompu Immanuel Pakpahan, pargonggom. Asa dia igonggom damang angka na uli, gonggom damang angka na denggan. Di saluhutna pinomparmu on. Olo, isi do. Sada nai. Pargonggom. Pargonggom ma. Iya. Siapalah Pak Tua kita di sini? Pak Tua. Pak Tua kita lah yang pegang ini, ngasih ini. Pak Tua, iya, ayo, Pak Tua. Iya, biar pas. Mari, Pak. Pargomgom nama te. Olo. Ido. Ompung ma on. Ya, pas. Jadi, songon i ma nang di hamuna, amangboru. Dison naing pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos na hapal, nang ulos si torok rambu. Pos ni roha nami, amangboru, marhite angka tangiang sian nang sude nasa angka horong ni hula-hula. Anggiat ma tongtong nila Tuhanta ganjang ni umur, dilehon hahipason. Asa dapot ma ni amangboru songon hata ni natua-tua na mandok, asa atur luka menna togu-togu ni lombu, atur titi togu-togu ni horbo. Nang-nang sor matua mama muru pairing-iring pahompu. Sahat ma tong tu na marnini, sahat nang tu na marnono. E ma tutu. Jadi songon i ma nang di hita, tarlumobi hasuhuton bolon na so nabotan ulus dope. Songon i nang di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Toga Pakpahan, raja Domas Sahuta, raja ni pariban, raja ni boru, raja ni bere. Sude do hita na mardalan ulos, sian hula-hulanta kaban. Ai godang do ulos si ibaen kaban. Jadi jolo parjolo ma jo pengantin ate, guna pangol-ngolhu. Jadi songon i ma nang di hamu hula-hula nami raja i kaban. Atik boha adong raja nami na laho pasahathon ulos holong, andorang so jou hami horong ni hula-hula nami, hulea kami ma partingkian on. Jadi mauliate ma. Jadi buat kita semua keluarga besar marga Kaban, begitu juga buat semua kita kalimbubu kita, dari atas sampai ke bawah. Inilah kesempatan dan acara buat kita untuk mengulosi boru kita. Waktu dan Songon i ma sahat tu hula-hula nimmu ma. Masuk, masuk. Semua kalimbubu kita, begitu juga sama keluarga besar marga Kaban, nang anak boru kita semua. Sekalian kita semua masuk. Kalau ada yang memberikan ulos. Sama hula-hula Ginting juga gitu juga, sama kalimbubu kita Ginting. Oh iya. Tu jolo hita, tu jolo. Songon i angka hula-hula sian hula naposo, serap ma hita sude tulang. Rap masuk ma hita sude tulang. Nang di hula-hula naposo, na marhahamaranggi. Songon i ma sude di keluarga besar di hita marga Kaban. Asa rap hita laho pasahathon di angka ulos. Satongkin amangboru ate. Satongkin amangboru, olo. Asa rap pasahathon kami. Jongjong kamu, jongjong. Jongjong kamu, jongjong. Ayo, udah, sini kita, Pak. Iya. Jadi secara hata. Ayo, maju kita ke depan, maju kita. Iya, maju kita. Ikut juga semua, iya. Sama kita, ya. Olo, rap, rap ma sude, rap tu jolo ma hita, rap kita sude. Sekalian, nanti terakhir kalimbubu kita Ginting, kita duluan. Iya, kita duluan, Kaban duluan. Kita duluan keluarga Kaban, nanti kalimbubu kita. Kalimbubu Ginting, gitu juga kalimbubu Sinaga. Iya. Maju kita, maju. Jadi, sebelum dikasih, serah kita kasih ulos, sepatah dua kata lah dari kita. Dari kita marga Kaban, nanti baru dari kalimbubu kita. Ya, siapalah dari kita yang marsanina ini, Kaban margana. Oh, jadi, soh ma ita, soh ma ita. Ya, sini kita. Jadi, iya, maju ke depan, maju, maju kita ke depan. Nah, tu jolo ma hamu tong tulang, tulang Sinaga. Tu jolo ma tong hamuna tulang. Jadi nunga dos be nangkin roha ni sian pemurumuna marga Kaban. Sisada hata menna, parjolo ma ra tulang Sinaga, baru ma nipuli manna tulang Ginting, manna parjolo ma te tulang Ginting. Dos ma ra, tulang Ginting lah duluan. Keluarga besar Pakpahan dan Kaban yang kami muliakan, khususnya anak kami berdua, Andre dan Yola. Anakku, kalian bisa lihat luar biasanya pesta kita ini. Kalian lihat betapa gembiranya keluarga besar kita. Dengan harapan dan doa kami, panjanglah perkawinan kalian, diberkati Tuhan, dan segala yang kalian inginkan dapat disampaikan. Sore ini mungkin kalian sudah melihat ada yang beda. Yang selama ini Yola tutupin di Andre, yang selama ini Andre tutupin di Yola, ini akan semakin kelihatan, anakku. Jangan pernah mundur. Jangan pernah menyesal dan jadikan itu kekayaan hubungan kalian. Kalau itu kelemahan, jangan diperbesar. Kalau itu menjadi kelebihan, jadikan itu semakin saling mencintai. Ingat, tidak ada yang lebih baik daripada lebih dulu mencintai. Ya, jadi Yola harus lebih dulu mengasihi Andre, Andre juga berlomba-lomba siapa yang mengasihi lebih dulu. Jangan menunggu. Aku nggak bisa mengasihi karena aku tidak dikasihi, itu nggak akan pernah bisa ketemu. Yola harus berlomba mencari bagaimana mengasihi Andre, Andre juga berlomba-lomba dengan Yola untuk mengasihi. Dengan demikian, yang kalian lihat adalah kelebihan dan kasih sayang di antara kalian. Doa kami, mamandu, mamindu, nakku, tetap sehat-sehat kalian. Kapan nanti kalian kembali ke Jakarta, doa kami bersama-sama dengan kalian. Untuk abang juga dan juga keluarga Pakpahan, selamat atas anugerah Tuhan ini. Kiranya kebahagiaan anak-anak kita menjadi kebahagiaan kalian juga orang tua dan semakin menggembirakan, menyehatkan kita semua. Terima kasih, Tuhan memberkati kita. Bujur. Jadi, hula-hula naposo Sinaga mak, binasa ma, la sanggup mangido gedangta tulang ate. Oh, lamun mak. Gabe jala horas, mauliate di hasuhuton, terlebih ma di keluarga Kaban. Ya, kita tetap bersyukur kepada Tuhan karena memang hari ini hari sukacita yang paling berbahagia. Dari tadi pagi, mulai dari gereja, saat ini sudah banyak nasihat, ya. Sudah banyak nasihat. Tapi apa yang boleh kita bawa di dalam keluarga kita adalah kasih. Utamakanlah kasih dalam keluarga. Itu yang boleh kami sampaikan dari tulang Sinaga untuk kedua. Molo di angka laeku, laeku Kaban, songon i Pakpahan, hata ni natua-tua do dohononku. Ador haduka ma patogu-togu lombu, ador hatiti patogu-togu horbo. Saur matua ma hamu laeku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Untuk Yola, ini orang Batak ya bilang ya. Pinatiken hujur di topi ni tapian, manang tu dia pe mangalangka bereku Pakpahan dohot boru Kaban, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami annon ulos si ganjang rambon. Ganjang ma umurmu, sahat ma hitaon tu panggabean jala tu parhorasan. Ma tutu. Songon i ma hata sian kami, pala na umpas, on nama? Musik Karo, ya? Jalo ma. Jadi, pande nami, ala la mangurusi ma siap keluarga besar Kaban mergana, dohot angka kalimbubu, musik Karo ibaen, baen na hombar tusi. Jadi, Mak, jadi. Mejuah-juah. Iya. Iya, goyang emang enak. Goyang kita kerina. Tentang ngerana-rana mabiri, ras biri mangisku. Bagi mingguku aku selembang, gagap kal aku erbelas bandu, o biring manggisku. Perban sempurna ukurku bandu, bagi lambeli ndurahku pusuhku. Enggalan aku biar-biar nuriken kata sura-suraku, o biring manggisku. Iya, iya. O turang, o biring manggisku. O biring-biring, sangkal teduna. Biring-biring tambah cilena, biring menggoda, cirem tambah ngerana, o biring manggisku. Biring-biring tambah cilena, biring menggoda, cirem tambah ngerana, o biring manggisku. Ido, mekel ido, nah. Perban sempurna ukurku bandu, bagi lambeli ndurahku pusuhku. Ora. Udah, kita kembali ke tempat. Jadi songon i ma di hamuna, di raja ni amangboruna. Gabe. Keluarga besar marga Pakpahan. Tung songon i pe amangboru, ulos holong na boi tarpasahat sian hula-hulamuna Kaban margana dohot angka keluarga dohot sude angka undanganna, las ma rohamuna amangboru ate. Ma tutu. Otik so sadia amangboru na pinasahatna i, perhitean i ma bereng hamuna marhite di angka ditangiang i. O, asa dapot songon hata ni natua-tua na mandok asa mardalan nina parbaba manopi-nopi sirbuena. Horas hamuna di raja ni amangboru nami na manjalo. Horas ma na sian hula-hulamuna na mangale. Sidok boti ma memang. Ma, mauliate ma di hamu hula-hula nami. Raja i Kaban. Ala nunga singkep basa hamu hula-hula nami, hupake hami jo partingkian on tu horong hula-hula nami. Mauliate amangboru. Mauliate ma, songon i ma nang di hamu hula-hula nami raja i Tindaon. Songon i nang tulang Sidabutar, bona tulang Sijabat, bona ni ari Sidabutar, tulang rorobot Gultom, hula-hula na martinodohon, Simatupang, dohot Sihombing. Molo tabereng di partingkian on raja nami, ndang na mangorus amak molo boi pangidoan nami, sahali masuk ma hamu, la hamu ma manogu, beremu tu hundulanna, asa hot nasida di hundulanna. Tu hita si Tindaon na adong di huta on. Boru, bere dohot ibebere, tarlumobi ma di pomparan ni ompunta si Raja Oloan, asa ro hita mangalean adat tu amangborunta. Tapasigok ma tulang, ala mamereng hita di tingki nga habis waktu. Tapasigok ma, tabereng waktu. Jadi, ala mangido mamereng di tingki ma hita. Molo sian hami ala nga ro gora-gora tu hami hula-hula na martinodohon, hami sian Sihombing. Dohonon nami ma sisada hata ma hita di hamuna angka haha ni tutur nami. Lumobi di hamu Sitindaon ate. Sisada hata ma kita, sada silompa gadong, dua silompa puli. Sahala pe mardosnya kita di roha nami, molo hula-hula naposo. Naung sude ma dapotan uli. Pinasahat ma tu angka dongan. Mauliate, sian Sihombing. Kami ma tulang nami. Jom. Horas ma jala gabe, ala mereng tikki do hita, sada hata ma hita. Jadi amang boru nami, tu ise dope, amang boru. Gabe. Aku jauh ka hula-hula nai. Holan kami nama. Hula-hula Raja i Tindaon, tulang Sidabutar, bona tulang Sijabat, bona ni ari Sidabutar, hula-hula na martindohon Simatupang dohot Sihombing. Molo tung adong. Sidabutar. Di hami keluarga Sijabat. Tulang rorobot Gultom. Sipangihut ma hami. Na dia na denggan i, i ma dibaen aha nami Sidabutar. Mama. Jadi, di hamu keluarga besar Pakpahan. Gabe. Hami ro hula-hulamuna Sitindaon, laho pasahathon ulos sitonggo rambu tu bere nami. Jadi, di hamu itongku dohot laengku, hami ro hula-hulamuna. I ma na mangadopi gokhonmuna. Jadi songon nidok situatua mandokkon, andor haduka ma inang togu-togu ni horbo, andor hatiti togu-togu ni lombu. Nangnang ma itongku dohot laengku saur matua, sahat tu na mariring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Jadi tu berengku, pinantikhon bujur ma inna hutopi tu pasian. Manang tu dia berengku mangalangka dohot borungku, sai tusi ma dapotan parsaurian. Emma. Sahat solu sahat tu bontean Tigaras, dipasahat hami ulos tanggo rambu, sai sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan. Emma tutu. Amang pande nami, na pasahat ulos ma hami, baen hamu ma na hombar tusi. Unang pola dihaliangkon tulang, tor ipasahat ma. Gabe. Mamereng kita, nga ditegor pargedung. Ida hutur amang ina. Ayah, ya. Rasa ni mutua, dia holang, si donang. Apa katanya deh, rasa ni mutua, tutup dalanmu, lupa roho. Uboto roha sia, na songon i pangalaho. Molo adong di sangkutki, berapi taito, senimu tuo, tarik sisik monggo. Kurasa gabu sia, antar didokko, holong roha. Iya. Antar gabu songi ma aha, bolong-bolong i ma aha, bolong-bolong i ma aha. Sahali nai be, antar gabu songi ma aha, bolong-bolong i ma aha, bolong-bolong i ma aha. Iya. Oh, hita. Olo. Ida bang ya, ina lo ida kaya. Bidang guru jabu nami na bodari bot sorsek, bot sorsek. Bidang guru jabu nami na bodari bot sorsek, bot sorsek. Ho, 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 sega, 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 sega. Ho, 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 sega, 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 ho. Bidang guru jabu nami na bodari bot sorsek, bot sorsek. Bidang guru jabu nami na bodari bot sorsek, bot sorsek. Oh, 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 sega, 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 sega. Oh, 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 sega, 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 oh. Rena Makarena, Makarena, Makarena. Rena Makarena, Makarena, Makarena. Rena Makarena, Makarena, Makarena. Oh, Makarena. Rena Makarena, Makarena, Makarena. Rena Makarena, Makarena, Makarena. Rena Makarena, Makarena, Makarena. Oh, Makarena. Sega, sega, sega. Sega, sega, sega. Oh, oh, oh. Horas. Jadi, dison ro do hami paribanmu. Jadi, haroro nami ro tuson, laho mangurupi si las ni roha bo. Jadi, sadia pe nuaeng na tarbaen ni angka paribanmu, sai las ma rohamuna manjalo. Ate. Gabe. Jadi, Kris, kau sudah berumah tangga. Pimpinlah rumah tangga itu supaya bagus. Jadi, tengok orang tua. Bapak kita sudah sakit-sakitan. Peluklah, rangkullah orang tua itu. Itu yang kubilang sama kamu. Terima kasih. Jalo ma musik e, baen ma musik e pasang. Baen ma na tabo-tabo i, dia mahan. Gabe amang, gabe amang, i do. Asik. Ro hita, ulu. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Ini hajar inang, ayo. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang adik sayang, goyang-goyang siang dan malam terbayang-bayang. Iya, tarik si sembako. Cabang lima, tempat bermain si Iya, salah kita musik kami. Cabang lima, tempat bermain si Biar ditiru, janganlah, jangan dibawa pulang. Biar ditiru, Itu lego inang, lego. Jangan dibawa pulang. Lego inang. Goyang-goyang anak Deli, goyang-goyang sambil menari di tanah lapang. Goyang-goyang, adik sayang, goyang-goyang. Iya. Jadi songon i ma nang di hamu hula-hula nami. Mula sahula-hula raja i tindaon sahat tu hula-hula na martinodohon. Raja nami, molo tus songon i pe haroro nami. Ndang na boi hami pandenggal tangan i bagasan tingki on, situasi dohot kondisi do na mambaen na masa di negaranta on, tarlumobi di portibi on. Tangiangmuna i ma raja nami, sai asi ma roha ni Tuhanta, salpu ma on, i ma Covid na buri apus on, asa boi hita halak Batak denggan marulaon, mulai tu joloan on sahat tu ari na naeng ro. Pos rohamu, ndang na mangori sangap di hamuna, molo hami nan sangap do idok roha nami, alai situasi do na mandokkon, jala pargedung nunga ditegor, waktu sudah habis. Jadi molo tus songon i pe, marlambok pusu ma hamu saluhutna hula-hula nami, mula sahula-hula tindaon, sahat tu hula-hula na martinodohon. Songon i ma pangidoan nami, upasahat ma tu tulang i. Jadi, berlangsung ma. Gabe, tulang. Mang pande nami. Gabe, Amang. Alap pasahat ulos panoguon nami tu bere nami. Ise? Baen ma nombar tusi. Sama sa. songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta si Toga Pakpahan, tarlumobi bona ni hasuhuton na so dapotan ulos dope. Songon i nang boru nami bere-bere si matua ni boru, raja ni dongan sahuta, raja nami hami sembona ni hasuhuton, mangido hami enggo mos, molo tung pe dilean langsung man non ulos i, ala nunga ro tegoran ni parwisma, munang pola na mangore sangap hita, ipasahat hasuhuton i ma, i ma pangidoan, nga lewat waktu. I ma pangidoan, dos ma rohanta te. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di hamu hula-hula nami Kaban. Gabe, gabe, Amang. Tung songon dia pe, la ma hita tu ulos tinono sadari. Ulos tinono sadari. Nang pola simpel pe hubaen kami. Mauliate. Baen hamu ma tu hami na mardongan tubu hasuhuton bolon. Sada. Tu dia sahatanna, Amang Boru? Olo. Tu punguan ni Pakpahan Tanjung Sari sekitarna. Dohot boruna. Tu dia sahatanna? Nion ma tu haha doli, anggi doli, dongan tubu Pakpahan. Gabe. Nion ma tu raja ni dongan sahuta, nasa kuta nami Satajungan on. Dia sahatanna? Raja dongan sahuta. I do, mauliate. Tu parsadaan i ma, Tulang. Ndang adong. Jadi,